السلام عليكم, bonjour à tous. Vous m'écoutez, hein? السلام عليكم. Oui, oui, ok. فهمنا. هاي سيدي، مرحبا بكم جماعة الكل، السلام عليكم. رحب جماعة الكل مرة أخرى في منصة المربي. نقول للجماعة القدم راهو هذايا ماهوش cours، راهو c'est une séance، ماهوش exposé، plutôt c'est un cours. Donc نحب نقول لكم راهو إذا كانك أنت عندك حاجة ماهيش واضحة، donc تنجم تشارك، بالعكس يفرحنا إنك تشارك، soit tu poses des questions أو كي تنزل point d'interrogation وتكتب ال question، ou bien soit ترفع يدك وأنا نعطيك ال permission تنجم تشارك معنا، وهذا الشيء يفرحنا برشا. Alors, aujourd'hui, on va entamer une nouvelle leçon intitulée Spectre atomique, section sciences mathématiques élémentaires, réalisée par moi-même, Ahmed Massoud. Alors, je vais vous mettre dans la situation. On connaît tous que la lumière blanche subit le phénomène de dispersion et à la traversée d'un prisme, on obtient le spectre de la lumière blanche suivant. Ok? Donc, qu'est-ce qu'on remarque هنا؟ Analysons un peu le spectre de la lumière blanche. La lumière blanche, c'est une lumière polychromatique. D'accord là? Ok. معناتها c'est la superposition de plusieurs couleurs ensemble. معناتها la lumière émise par une source de lumière blanche راه باش نلقى فيه toutes les fréquences données dans le domaine visible. احنا قلنا à chaque couleur on associe une longueur d'onde et une fréquence. Ok? On remarque que la lumière blanche, que le spectre est un spectre continu, شفنا toutes les couleurs, il y a toutes les couleurs possibles dans le domaine visible. Voyons maintenant la lumière émise par des lampes d'éclairage municipal. اللي هما des lampes à vapeur de sodium. نشوفوا هنا les lampes d'éclairage public، نشوفوا ال couleur نتاعهم. Ils sont de couleur jaune, orange, jaune orange disons. Ma question هي pourquoi est-elle de couleur jaune orange؟ À quoi est due cette couleur de la lumière émise؟ شكون نجم يجاوب؟ هاي يا جماعة نبداو نعاونكم شوية. Voici نعطيكم spectre de l'atome de sodium باش يعاونكم شوية. هاي يحب يتكلم نجم يرفع صبعه. Une seule radiation. ايش معناتها؟ ماذا بيا شكون يتدخل بالميكرو؟ ما زلت مانيش قريت ال cours، بالطبيعة باش نقراوه تو ال cours احنا تو. ما قريناش ال cours، كيفاش باش نجاوبوا؟ ظهر قدامكم، انا قدمت لكم شوية lumière blanche. هاي قال لكم عزيز la couleur jaune de la lampe est due à la couleur jaune de sodium. هاي la longueur d'onde. Il y a une seule couleur, non. Oui, grave. Grave, شوف. ما message نحطكم juste حبيت نحطكم dans la situation. نشوفوا لهنا. نرجع lumière blanche. On a dit que la lumière blanche, le spectre نتاعها un spectre continu فيه toutes les couleurs. La superposition de ces couleurs تعطينا la lumière blanche اللي هي كان ال soleil راهي lumière invisible مثلا. نجي نشوف انا تو ال sodium، la lampe de sodium هذه. Le spectre de l'atome de sodium فيه deux traits de couleur jaune orange. أكاهو. Non, les autres couleurs, elles sont absentes. Donc, cela veut dire quoi؟ Cela veut dire que la lumière émise par l'atome, voilà, par la vapeur de sodium, تعطينا la superposition de ces deux fréquences. Et تعطينا une seule couleur اللي هي jaune orange. واضح لنا؟ Donc, la lumière émise, نشوفوها على spectre. La lumière blanche continue. خاطر la lumière فيها toutes les couleurs. بينما lampe de sodium عندها كان une seule couleur اللي هي superposition de deux traits اللي هم presque عندهم نفس ال fréquence، donc عندهم presque la même couleur. C'est clair؟ Oui. لما يكون يرفع يده بطل. سي رفع يده بطل. باهي. ما فهمتش. شوف هنا احنا قلنا ال spectre يورينا la lumière émise، ال lumière اللي يعطيه لنا هيك الضوء، واضح ولا؟ نجي لل spectre de l'atome de sodium نشوف انه la lumière émise فيها كان deux traits هذينا ال couleur نتاعهم jaune orange، donc ما تنجم تكون ال lumière émise par l'atome كان la superposition تاع les deux couleurs هذينا اللي هي باش تكون jaune orange. وين مشاو الاخرين؟ هذيك هي ال nature de l'atome de sodium. معناتها la lumière émise par l'atome de sodium تعطيني ال couleur هذه، ما تجيش تعطيني حاجة اخرى، ماهيش lumière blanche، هي lumière blanche تعطينا toutes les couleurs، بينما الصوديوم يعطينا كان couleur هذه. ترى شوف ترى ما يصيرش بالكش تفهموا تو. ناخذوا d'autres atomes، شوف source de lumière d'hélium شفناها ال couleur، l'hydrogène. Donc, c'est une propriété de l'atome. هي la lumière émise, c'est une propriété de l'atome. نشوفوا لهنا نلاحظوا انه على chaque atome عنده lumière نتاعو، وبالطبيعه عنده son spectre. Est-ce que spectre هذا يشبه نتاع l'atome de sodium؟ Non. علاش بديت ب l'atome de sodium؟ خاطر l'atome de sodium عنده deux traits اللي عنده presque la même couleur، هيك علاش بديت بها ال question تاع l'éclairage public. بينما كي نمشي d'autres atomes نشوف انه اليوم ها ال couleur نتاع ال lampe، شوفيها ال couleur نتاع ال lampe، هاكي ال lampe couleur نتاعها اللي هي شنو هي؟ C'est la superposition des couleurs des lumières émises par l'atome. نمشي للهيدروجين، هاك ال couleur نتاع ال lumière émise، نشوف ال spectre نتاعو تاع l'atome d'hydrogène، نلاحظ اللي عنده d'autres couleurs، وحتى كان مثلا زوز rouge dans des positions مختلفين. علاش؟ على خاطر عندنا ال longueur d'onde ولا ال fréquence تتبدل من l'atome l'autre. نجم نشوف ال spectre نتاع ال lumière blanche هنا، نلاحظوا انه في ال couleur rouge عندي plusieurs fréquences، plusieurs longueurs d'onde. هذاك علاش نجم انا نلقى deux traits rouges مش في نفس ال position، على خاطر ما عندهمش نفس ال fréquence، مش نفس ال longueur d'onde. مسيو شنو نعمل باش تحصلوا على ال spectre؟ اي سؤال باهي، اصبر شوية بنتي احنا باش نجاوب عليهم بعد. L'atome absorbe les couleurs اللي تحب عليهم، ما قلناش absorbe، انا قلنا la lumière émise، ال lumière اللي تعطيه لنا. Oui كان lumière blanche تعطينا toutes les couleurs يسرى، صحيح. بينما شفنا كي les autres atomes، شفنا انه les spectres نتاع les atomes discontinus. En plus de ça, on a remarqué qu'il y a présence de certaines couleurs et absence d'autres. شوفوا ال spectre مادام discontinu معناتها ثما des couleurs اللي هما les traits اللي تشوف فيهم قدامكم présentes، اما الاخرين وين مشاو؟ Ils sont absentes، مش موجودين في spectre de l'atome d'hydrogène. هذا كله اكيد عندكم برشا تساؤلات، هذا باش خلينا on pose des questions. Pourquoi les spectres atomiques sont différents؟ اول حاجة علاش كل atome عنده spectre نتاعو؟ Comment expliquer l'apparition des couleurs que dans des positions précises dans le spectre؟ علاش عندي des spectres dans les traits dans les positions bien déterminées مختلفين على الاخرين pour chaque atome؟ Et comment obtenir les spectres؟ واخر سؤال، pourquoi est-il important d'étudier les spectres؟ Les spectres atomiques, ils vont, quel est leur intérêt؟ وين نجم نستعملهم؟ Quels sont les avantages d'étudier les spectres atomiques dans les applications ولا dans les phénomènes اخرين؟ هذا كله شفتوا عندكم برشا اسئلة، اما انا عطيتكم ال situation هذه باش من بعد نجموا نجاوب عليهم بشوية بشوية. OK merci chérie سيرين، متشوقة باش نعرف الجواب، ماذا بينا هيك l'objectif تاع situation. Donc واضحين les questions. Donc au cours de cette leçon, je vais essayer au maximum de répondre à toutes ces questions، وان شاء الله نخرجوا كان فاهمين. Donc باش نجموا نجاوبوا على les questions هذينا يلزمنا des notions acquises من قبل نعرفوهم من الاقسام اللي فاتوا، و des notions جدد لازم نتعلموهم توا. Des notions هذينا ماهمش صعاب هما، اما délicates شوية inhabituelles في ال physique، مش مستانسين بهم هذينا الحوايج. هذاك علاش j'ai pris le choix اني باش نقريكم الدرس حسب التمشي التاريخي. اش معناتها؟ معناتها je vais adopter la même démarche historique، باش ناخذ نفس التمشي اللي صار في التاريخ باش العلماء نجموا يفسروا l'énigme تاع spectre atomique. علاش قلت énigme؟ على خاطر احنا توا نعرفوه قبل عام 1911 كيما انتم تو المعلومات اللي عندكم توا في ال physique، bon، concernant spectre على الاقل، هي المعلومات اللي عندهم عام 1911. بالطبيعة لهنا ال comparaison ماهيش باهيه برشا خاطر ثم d'autres domaines ما تعرفهمش انتم، مش مشكل. mais اللي يهمني تو بال spectre، les notions اللي حاجتنا بهم في ال spectre راهو عام 1911 اللي تعرفوه انتم، وعام 1911 les spectres معروفين كيما تو، كيما وريتكم تو les spectres. اما حتى واحد، حتى scientifique، il n'a pas pu expliquer les spectres. حتى واحد ما نجم يفسر علاش les spectres de chaque atome sont différents de l'autre ou ils apparaissent dans des longueurs d'onde bien déterminées. C'est clair؟ Les notions هذين جدد راهم sont très importantes. راهم للعلماء اللي شاركوا باش في les notions جدد الكل ما خذوا prix Nobel، d'où l'importance. En plus les notions هذينا راهم باش تقراهم بعد في ال faculté و surtout باش تعمل prépa ولا باش تقرا physique ولا chimie، donc يوليو basiques من بعد. باهي، نبداو. واضح التقديم؟ واضح، OK. ان شاء الله يعجبكم ال cours توا. اي نبداو توا les étapes، نتعلموا les notions جدد. mais قبل لازم نشوفوا un rappel. ال rappel هنا l'énergie du système en interaction. اخترت l'interaction gravitationnelle اللي هي شفناها عملناو ان هي l'interaction gravitationnelle، c'est une interaction qui s'exerce entre deux forces، entre deux corps de masse m، l'un exerce une force sur l'autre. مش باش ندخل فيه برشا en détail. C'est quoi un spectre، monsieur؟ انا جايين معناتها هاك spectre قدامك، هي c'est l'ensemble des radiations dans la lumière émise par l'atome، plus ou moins. Attends، بعد كان نجاوب عليهم comme il faut. باهي، donc نرجع لهنا. قلنا باش ناخذ l'exemple de l'interaction gravitationnelle. L'application باش نعملها، je vais placer un satellite plutôt en orbite autour de la Terre. معناتها باش نحط satellite autour de la Terre، satellite بالطبيعة artificiel. Pour atteindre ce but، on doit fournir de l'énergie au système. هكا باش نخلي satellite en orbite autour de la Terre لازم نعطي énergie au système. Toutes les valeurs de l'énergie sont permises، puisqu'il est possible de placer les satellites artificiels en orbite autour de la Terre sur une très large gamme d'altitude. هذا ايش معناتها الكلام؟ معناتها انا lorsque je vais choisir la position تاع satellite pour tourner autour de la Terre، ما عندي حتى condition sauf انه يلزم يكون ال satellite dans le champ de gravitation de la Terre. هكا ولا؟ Donc نجم نختار اي ارتفاع معين وكل ارتفاع يلزمو l'énergie نتاعو. Donc ما ثم حتى شيء يمنعني نخليه في الارتفاع 100 متر ولا 100 كيلومتر ولا 120 كيلومتر، حتى شيء ما يمنعني. Donc وعلى كل altitude عندها l'énergie نتاعها. هذاك علاش قلنا toutes les valeurs de l'énergie sont permises. Donc l'énergie fournie au système peut prendre n'importe quelle valeur. بعد ما نجم يجيني حتى واحد يقول لي راك تنجم تحط في ال satellite في 100 كيلومتر اما في 110 لا، حط كان في 120، حتى واحد نجم يقول لي، خاطر هذا physiquement l'énergie نعطيها له انا. Je vais choisir la position، l'altitude، donc je vais choisir l'énergie correspondante. Donc ما ثم حتى شيء يمنعني. تقول لي هذا حاجة معروفه، oui معروفه، mais فكركم بها خاطر on va l'utiliser par la suite. من هنا نجم نستنتجوا ان en physique classique، في en physique classique، ال physique اللي نعرفوها الكل اللي تقريتوه بها من تو حتى التالي، هي l'énergie d'un système en interaction varie d'une façon continue. مادام نجم ناخذ اي énergie نحب عليها، donc un système en interaction l'énergie نتاعو varie d'une façon continue. هذه عملتها بالازرق، طبعا نرجعوا لها ونشوفوا علاش. C'est clair؟ واضح النقطة هذه يا جماعة؟ قبل ما نتعدى دينا ال partie الاولى راهي partie évidente، هي احنا ما نفكروش فيها، mais c'est évident في مخنا احنا. OK، clair monsieur؟ باهي باهي، هذه la première notion اللي نعرفوها. الثانية تو اللي هي l'atome، عندنا spectre atomique، donc لازم تكون لازم حكاية l'atome موجود. L'atome هنا، le modèle atomique اللي نعرفوه هو le modèle de Rutherford. Voilà Rutherford. Voici l'atome، un exemple d'atome de lithium. ونشوفوا هنا انه l'atome، jusqu'à maintenant on connaît que l'atome est formé par un noyau اللي هو au centre، autour duquel gravitent des électrons. هذا هو ال modèle de Rutherford. Dans ce modèle، l'atome est constitué d'un noyau positif autour duquel gravitent des électrons chargés négativement sur des orbites circulaires comme les planètes gravitant. Autour du soleil. Donc Rutherford, il est inspiré من ال système solaire، انه ال soleil في ال centre يدوروا عليه les planètes. Donc قال علاش ال soleil هو ال noyau و les planètes هما les électrons. Voilà, mais le noyau نتاعي est positif و les électrons négatifs gravitent autour de lui. هذا تعرفوا. Voilà, voici les notions اللي نعرفوهم احنا jusqu'à maintenant. نشوفوا توا les limites. بالطبيعه Rutherford, lorsqu'il a établi son modèle dans le cadre de la physique classique, اللي l'énergie فيها varie de façon continue. Je vous rappelle. شي مشكلتنا احنا تو ال spectre ولا لا؟ Spectre هو spectre atomique. Normalement, le modèle de Rutherford, normalement, ينجم يفسر لنا le spectre de l'atome. اما لاحظنا انه le modèle de l'atome de Rutherford était incapable d'expliquer la formation des spectres. معناتها كي نجيو نطبقوا ال modèle atomique de l'atome de Rutherford على spectre ما نلقاوش يفسر لنا علاش هيك ال spectres شفناهم différents. En plus يقول لك راهو l'atome ما يجيش يعطينا spectre جمله واحده حسب ال modèle de Rutherford. بالطبيعه هذه اول مشكله لل modèle de Rutherford. المشكله الثانيه، en appliquant les lois de la mécanique classique اللي نعرفوها ال physique classique، Bohr, Niels Bohr, scientifique, a remarqué que l'atome de Rutherford n'est pas stable. وهنا المشكله الكبيره انه كيفاش un atome n'est pas stable؟ كيفاش n'est pas stable؟ نفسر لكم. En effet, au cours de son mouvement autour du noyau, l'électron اللي هو particule chargée, la physique classique تقول انه cet électron doit rayonner، معناتها يخسر de l'énergie. اللي كان يخسر de l'énergie, donc il s'approche de plus en plus, finit par s'effondrer sur lui. معناتها الالكترون يقرب، هو يخسر في l'énergie، يقرب بشوي بشوي لل noyau، يطيح على ال noyau، ووقتها ما بقاش عندي atome جمله واحده. و dans ce cas, l'atome n'est pas stable, ce qui est contre nature. علاش contre nature؟ على خاطر notre vie, la source de notre vie plutôt، هي la stabilité de l'atome. الكلنا متكونين من des atomes stables. اذا كان les atomes ne sont pas stables, donc il n'y a pas de vie. Donc هذايا يطيح ال modèle de Rutherford الماء، ولا le modèle de l'atome de Rutherford n'est plus acceptable scientifiquement. Les scientifiques n'acceptent plus ce modèle. هذاك علاش شكون حسب رايكم باش يجيب الحل؟ اللي قال راهو l'atome de Rutherford il est instable، اللي هو Bohr. Voilà, Bohr, Niels Bohr. اش عمل Bohr؟ Bohr, il a proposé un modèle atomique بعد عامين برك en 1913 et il a émis deux hypothèses. Les hypothèses منين جابهم؟ جابهم ils sont inspirés des travaux de Max Planck. Bohr a amélioré le modèle de Rutherford en émettant deux hypothèses. ما يسالش يا جماعه، مادام قلت لكم انا باش نمشي التمشي نتاع l'histoire، خاطر بور كي خذا les travaux de Max Planck ما خدامش بالزهر. Max Planck, les travaux نتاعو صاروا مع 1900، خدم على phénomène معين ما كانش معروف، ما كانش عنده explication. Max Planck استعمل une hypothèse سماها l'hypothèse ونجم نفسر فيها ال phénomène. En plus, en 1905 اينشتاين زاد ثم phénomène مش معروف نحكوا عليه بعد، ما عندوش حتى explication. Donc Einstein en 1905 استعمل l'hypothèse ولا condition de Max Planck ونجم يفسر بها ال phénomène وخذ بها prix Nobel. Donc normalement في ال cadre historique هذا Max Planck و Einstein استعملوا condition de quantification, prix Nobel, donc ثم importance تاع الموضوع. Donc Bohr قال علاش لا ما ناخذش انا ال condition de quantification وندخلها في ال modèle de Rutherford؟ Juste هذايا ليكم انتوما برا باش نفهموا احنا كيفاش صار. Oui, Bohr تكتب بور ما تنطق Bohr. Alors, inspiré des travaux de Max Planck, Bohr a amélioré le modèle de Rutherford en émettant deux hypothèses. نشوفوا les hypothèses. Les variations de l'énergie d'un atome sont quantifiées. معناتها varient d'une manière discontinue. احنا مازلنا كي حكينا تو في ال physique classique, les variations de l'énergie sont continues. Ah, Bohr قال لا. قال راهو les variations d'énergie d'un atome راهم discontinues. معناتها l'atome نجم نلقاه في niveau d'énergie مثلا moins 10، ما نجمش نلقاوش في moins 15، نلقاه في ال moins 20 مثلا. هذه l'hypothèse. كيفاش يا اخي في ال nature مش les atomes يتعاملوا مع بعضهم ويعملوا réaction بيناتهم، كيفاش stable؟ نعاود لكم السؤال، خاطر يا اخي مش les atomes dans la nature يعملوا liaison مع بعضهم ويعملوا réaction، كيفاش stable؟ Donc احنا l'atome stable. احنا تشوفوا في deuxième année انه l'atome اذا كان couche externe نتاعو. Saturée راهو stable. اذا كان ال couche externe نتاعو ماهيش saturée، donc يعطينا، il va établir des liaisons من ال liaisons هذينا pour être plus stable. Donc, nous sommes formés par des atomes de carbone, d'hydrogène, par des liaisons chimiques. La stabilité de l'atome هي source de notre vie. معناتها اذا كان ما ثماش atome stable، ما ثماش des liaisons اصلا، ما ثماش atome، ما ثماش molécule، ما ثماش réaction chimique. هذا كله ما ينجمش يكون خاطر les atomes نتاعي sont instables. Voilà، واضح؟ OK، فهمتني؟ Voilà، donc نرجع، la stabilité مربوطة بال stabilité de l'atome هي la vie. نعاود لكم فكره. باهي، ما يصيرش. ماكس بلانك هذا inspiré des travaux de Max Planck عام 1900، فسر phénomène physique واستعمل condition de quantification. En 1905 اينشتاين استعمل نفس l'hypothèse نتاع بلانك ولقاها فسر بها un phénomène اخر اسمه l'effet photoélectrique. Donc بور inspiré من ال travaux نتاع بلانك، شاف اللي هو travail important ودخل les hypothèses نتاعو في ال modèle de Rutherford. واضح؟ Ça va تو يسرى؟ Oui، OK، واضح. Donc اول hypothèse قالها بور، c'est que les variations de l'énergie d'un atome، ils sont quantifiées، varient d'une manière discontinue، ce qui coupe avec la physique classique. معناتها اللي قاعد في physique classique ما يفهمهاش هذه. Donc لازم نفهموا هناك physique classique على روحها، هذه physique جديدة اخرى، donc اللي فيها l'énergie varie d'une manière discontinue. OK، donc هنا l'hypothèse راه قالها من غير حتى شيء، juste théoriquement. L'hypothèse الثانية، c'est que les électrons d'un atome gravitent plutôt، سامحوني، autour du noyau sur des orbites circulaires كيما روثرفورد، اما bien déterminées، sans perte d'énergie. احنا شفنا في ال modèle de Rutherford، c'est que le modèle de l'atome، انه l'atome يخسر énergie، وهيك علاش اللي instable. Donc بور كيفاش حل المشكلة هذه؟ قال راهو les électrons gravitent autour du noyau sur des orbites circulaires bien déterminées، مش اي orbite circulaire، وحيد معينين اللي فيهم ما يصيرش perte d'énergie، وسميهم des états stationnaires، وكل état stationnaire باش نسميوه niveau d'énergie. Donc qu'est-ce qu'on comprend par là؟ انه les électrons ما ينجموش ياخذوا اي orbite autour du noyau، نجمو ياخذوا كان des orbites bien déterminées. معناتها l'orbite هذه تنجم، هذه interdite، هيك interdite، هيك تنجم، هيك تنجم، هيك interdite. Donc لاحظوا هنا انه زاد حتى les niveaux d'énergie d'un atome ولا quantifié حسب l'hypothèse هذه نتاع بور. صحيح ولا؟ Orbite هي ال cercle شفناها بكري، معناتها orbite هي trajectoire نتاع l'électron autour du noyau. باهي مسيو، اش معناها stationnaire؟ Stationnaire قلنا احنا مادام بور قال راهو les électrons ما نجموش يكونوا autour du noyau في اي بلاصة يحبوا عليها هما، كاين في des orbites bien déterminées اللي ما تصيرش فيهم perte d'énergie، وهي كنا سميناهم احنا état stationnaire، ولا سميناهم زاد اخر niveau d'énergie. Donc état stationnaire ولا niveau d'énergie. واضح هي؟ علاش niveau d'énergie quantifié؟ هذيك l'hypothèse de Bohr. شوف، باهي، نجم مثلا نقرب لكم شويه، مثلا noyau هو في centre، وعندي مثلا، انا عندي مثلا 1000 orbite، c'est 1000 cercle نجم نحطهم autour. من 1000 هذين مثلا نجم ناخذ مثلا 15 برك. معناتها راهو الالكترون نجم يكون كان على واحدة من 15 orbites possibles، خاطر الاخرين ممنوعين عليه، interdits، خاطر كي نمشي فيهم باش يخسر énergie، donc يولي atome il est instable. Donc باش يكون stable يلزم يكون في les 15 orbites هكينا اكا اللي ما فيهمش perte d'énergie، هكاش سميناهم niveau d'énergie. واضح علاش ولا quantifié؟ Oui، niveau d'énergie سميناه احنا état stationnaire، l'état stationnaire plutôt سميناه niveau d'énergie. Donc قلت chaque état stationnaire est appelé niveau d'énergie. فماش quantifié؟ Quantifié خاطر نرجع لكلمة quantifié، معناتها راهو ديما discontinu. واضح ولا؟ Donc مادام قلت niveau d'énergie sont quantifiés، معناتها راهو من les orbites الكل فما واحد ينجم وحيد ما ينجمش، وبالطبيعه كل واحدة عندها l'énergie نتاعها. واضح لهنا؟ مادام les orbites sont discontinues معناتها راهم نجم يكون كان quantifié. اش معناها niveau d'énergie discontinu؟ Niveau d'énergie هنا رد بالك انا في x، les niveaux d'énergie sont discontinus. اتفهمكم به، message اصبر شوية، ال partie اللي بعدها تفهموا شوية الحكاية. جيت عندي سؤال قال لي مسيو كيفاش l'énergie varie de manière continue؟ اعطيني exemple. اعطيكم exemple بتاع l'interaction gravitationnelle، هيك بديت بها انا تو هيك باش نحط لكم راهو en physique classique. احنا les phénomènes نعيشوا فيهم الكلهم، انت تجي كرهبه، طياره، satellite، l'énergie نختارها انا اللي نحب عليها. نختار باش نجري بسرعة 20 كم في الساعة، 21، 25، 70 كم في الساعة، je choisis اي vitesse، donc je choisis اي énergie. بينما لهنا بور قال راهو مش اي énergie نجم يكون فيها l'atome، نجم يكون كان في des niveaux d'énergie. Message نزيد الوحدة اللي بعدها وبعد تقولوا لي كان ما فهمتوش، بالك شيء اوضح. تو ناخذ ال niveau d'énergie d'un atome كيفاش باش نرسموه. ال niveaux d'énergie باش نصوروهم par des traits horizontaux définis par une énergie constante. Voilà. اهو niveau d'énergie. شوف اتو نفهمكم تو. نحن هنا بال flèche اللي هي énergie en électron-volt. C'est la flèche. شوف ال niveau d'énergie n égale 1 correspond l'énergie E0. Niveau d'énergie n égale 2، niveau d'énergie E1. Niveau d'énergie n égale 3، l'énergie E2. Niveau d'énergie 4، l'énergie E3. 5، 6، 7، 8، ainsi de suite. ثم هذين n 1 هما les niveaux d'énergie، معناتها هما les orbites stationnaires. معناتها راهو l'atome ولا الالكترون نجم يكون في ال niveau d'énergie n égale 1، l'énergie نتاعو E0، ونجم يكون في ال E1. مثلا اذا كان E0 ناخذها moins 10 وهذه moins 8، معناتها راهو الالكترون نجم يكون autour du noyau كان في ال niveau d'énergie moins 10 ولا moins 8، moins 9 و moins 9.2، moins 8.5، كلهم ما نجمش يكون فيهم، ils sont impossibles، sont interdites à l'atome، il peut pas exister là-bas. فهمنا؟ هذاك اش معناتها quantifié. واضح تو؟ Pourquoi l'énergie négative؟ هنا عملت E infini égale شنو E infini؟ Pour le niveau d'énergie n égale infini، E égale 0. معناتها niveau d'énergie égale 0. نفهموا ان ال niveau d'énergie كلهم هذينا كلهم négatifs. علاش؟ على خاطر احنا l'atome في noyau في des électrons، les électrons مشدودين في ال noyau، ثم force d'attraction، ثم force d'attraction. La force d'attraction تخلي انه الالكترون يولي dans un état lié، وحنا في ال physique نعرفوا انه les systèmes liés l'énergie نتاعهم تكون énergie négative. هذاك علاش وحنا توا راهو مش باش نركزوا علاش négatif. المفيد les niveaux d'énergie d'un atome vont prendre des valeurs négatives. هكا يمشي ثم perte في ال n 1، 2، 3، 4، بالطبيعة ما ثماش perte، ما ثماش perte. يعني niveau d'énergie هذينا حسب l'hypothèse de Bohr راهو l'atome ينجم يكون في l'un de ces niveaux d'énergie sans perte d'énergie، sans perte، نعاود من غير ما تكون ثم حتى perte d'énergie. Donc شو عملت انا تو هنا؟ Les hypothèses de Bohr لخصتها في ال schéma هذا، انه قال لك les niveaux d'énergie sont quantifiés. واش معناتها quantifiés؟ معناتها les niveaux d'énergie sont discontinus، معناتها ينجم يكون في ال n égale 1 وينجم يكون في ال n égale 2، بيناتهم ما ينجمش يكون، بين 2 و 3 ما ينجمش يكون، اما في 2 ينجم و 3 ينجم، 3 و 4. Donc هذاك اش معناتها راهي كلمة quantification، معناتها راهو varie d'une façon discontinue. فما perte d'énergie خاطرها négative؟ لا لا لا، قلت لك ما عندها حتى علاقة. قلت لك راهو les électrons en orbite autour de l'atome dans des orbites stationnaires وسميناهم niveaux d'énergie ما غير perte d'énergie. وهيك l'énergie علاش négative؟ على خاطر phénomène اخر physique تسمى l'état lié d'un atome. واضح؟ يديك كل حاجة في بلاصتها. واضح هنا؟ سلمى، واضح سلمى؟ واضح. OK يا مسيو. يا مسيو يا اخي نفسهم اللي ريناهم colorés بكري. لا يا ودي، احنا بكري هذاك ال spectre، احنا مش قاعدين نشوفوا تو، احنا مش قاعدين نشوفوا في les notions جدد اللي بيها باش نفسروا le spectre، donc ماهمش spectre، لازم تفرق بيناتهم. باهي، remarque باهي، خاطر مش كان انت، راهو برشا تلامذه يحسبوا هيك les traits horizontaux في spectre يوليو vertical. لا لا، ما عندهم حتى علاقه. هكايا spectre، هذينا sont des niveaux d'énergie d'un atome. OK، باهي، les niveaux d'énergie d'un atome يتبدلوا. مسيو، انا جاينا بعد شويه، juste عندي حاجة نحب نقول هنا قبل ما نتعداو. مسيو، كيفاش discontinu؟ كيفاش discontinu؟ مريم كومباس، مريم، شوف، انا تو بلاي خلينا نرجع لكم يا جماعه، خاطر راهو نعرف انا هذايا les notions délicates شويه. باهي، خذ لكم انا تو هنا بور كيفاش يجيبوا les hypothèses ما غير حتى expérience. قال مادام l'hypothèse de Planck عطات اكلها مع هو ومع اينشتاين وقاو بها des résultats اللي ما كانوش يطلعوهم قبل، علاش ما ندخلش ال quantification هذه اللي هي بيد استعملوها قبله، انا ما ندخلش في ال modèle de l'atome؟ شوف ايش باش تعطينا. فهمنا؟ هذا juste حطهم théoriquement، راه احنا مازلنا تبع انت ما شفت الدرس تفهم تو. فهمنا يا مريم؟ يا جماعه، OK يا جماعة الاخرين اللي يسالوا فيا على spectre، نصبروا شوية على spectre، انا جايين تو spectre. بلي احنا تو قلت لكم باش نبداو نحضروا les notions القدم وجدد باش نجمو نفسروا بهم spectre. مازلنا ما وصلناش. توا كي نوصلوا لل spectre تنفسر لكم علاش noir، علاش يظهروا في البلاصة هيك مش هيك. تو بعد نجيوها الكل في ال spectre. اما تو خلينا نتلهاو ب les notions جدد، خلينا نفهموهم ساعه، خاطر كلمة quantification ولا quantifier لازمنا نستوعبوها قبل ما نوصلوا لغادي. باهي، donc نعاود، le terme de quantification ما جابوش بور، جابوا بلانك واستعملوه هما باش يفسروا بيه des phénomènes، وبور استعملوا pour quantifier les niveaux d'énergie d'un atome و pour quantifier les variations d'énergie d'un atome. واضح يا جماعة؟ ايه، نرجع نعاود، هذا ال diagramme اسمه diagramme d'énergie d'un atome. وش فيه diagramme d'énergie؟ فيه les niveaux d'énergie d'un atome، معناتها les états stationnaires possibles pour l'atome، مش interdit. راه possible حاجة و interdit حاجه. Possible sans perte d'énergie بالطبيعه، معناتها tant que l'atome في niveau un égal 1، l'énergie نتاعو ما تنقص، تقعد ديما E 0. كان في 2 تقعد E 1. فهمنا ولا؟ به، هنا مسيو يا اخي ديما un peu يكونوا، ما فهمتكش يا يسرا. مسيو ديما، ما فهمتكش يا يسرا، كانت تحب تتدخل تتدخل. حنان، تحب تقول حاجة؟ حنان، يدك مرفوع. مسيو، السلام. السلام حنان، مرحبا. مسيو، بربي سامحني، اش معناها quantifier؟ خاطر خلطت للاخر وانت قلت لازم نفهموا les termes هذا، هذاك علاه. Quantifier معناتها discontinu. معناتها شوف، كان تخيل هذا ال diagramme قلنا نتاع l'atome de Bohr، كان تخيل بحذا l'atome de Rutherford، باش نلقى؟ ما نلقاش E n 1 n 2 n 3 n 4 E 0 1، باش نلقى toutes les valeurs sont possibles. نجم يكون في اي حاجة يحب عليها انت، اي trait فوق بعضهم، واحدة واحدة بحذا واحده، ما ثماش limite. بينما جا بور هنا قال راهو مش كلهم les orbites كلهم ينجم يكون فيهم الالكترون، نجم يكون في ال n 1 وفي ال n 2، معناتها niveau d'énergie E 0 E 1، بيناتهم ما نجمش يكون، interdit، مستحيل عليه نجم يكون غادي l'atome، يا يكون في ال E 0 يا في ال E 1 يا في ال E 2 يا في ال E 3. هذينا les états اللي يكون فيهم l'atome ما غير ما يخسر énergie، donc stable. فهمت معناتها quantifier؟ معناتها les niveaux d'énergie ما قاش toutes les valeurs d'énergie sont permises، كاين كعبات منهم sont permises، هيك علاش راهم les niveaux d'énergie ولاو discontinus، وهذه هي نسميها quantification. واضح حنان؟ حنان؟ اي مسيو، فهمتك. فهمت معناتها quantifier؟ راهو معناتها les niveaux d'énergie varient d'une façon discontinue. OK؟ باهي. OK، تفضل. باهي، donc نكملوا لهنا. هذايا les niveaux d'énergie d'un atome. Le niveau d'énergie n égale 1 باش نسميه قبل ساعه. باهي، قبل ساعة خلينا نحكي على الكترون فولت. احنا نعرفوا l'énergie اللي هي مش الكترون فولت، نعرفوا اللي en joule. L'énergie كي نعمل ال calcul نتاعنا on calcule l'énergie en joule. اما vu que les atomes ont des énergies qui sont très faibles, donc ناخذوا l'unité l'électron-volt. اما dans les calculs بالطبيعه on doit faire la conversion لل joule tel que 1 électron-volt égale 1,6 fois 10 puissance moins 19 joule. Donc هذا نستعملوه dans les calculs كيف نحسب fréquence ولا longueur d'onde لازمني نحول l'énergie en joule. باهي. Donc le niveau d'énergie n égale à 1 اسمه باش نسميوه l'état fondamental. حسب رايكم l'énergie E0 هذه اش بيها ال valeur E0؟ Est-ce que عندها condition؟ شو لاحظوا هي اقل من E4 E3 E2، donc لاحظوا E0 هي اقل valeur ممكنه نتاع énergie. Donc l'énergie la plus basse de l'atome تتسمى l'état fondamental واللي هو c'est l'état de l'énergie la plus faible. Ok. Donc, l'état fondamental, ou l'état correspond à n égale à 1, ou l'état le plus faible, de plus faible énergie, donc l'état le plus stable. واضح ولا؟ Donc هذايا ديما اقل énergie هي l'état fondamental وهي l'état le plus stable de l'atome. Ok. باهي نتعدى. Les niveaux d'énergie اللي بعد اللي فوق منهم يتسموا les états excités. Donc l'atome في l'état fondamental ينجم يتعدى l'un des niveaux excités، تو بعد تشوفوا كيفاش. واخر état تسمى l'état ionisé ou qui correspond à l'énergie égale à 0. معناتها لهنا اش معناتها ionisé؟ معناتها ال niveau d'énergie هذايا خلى l'atome يخسر الالكترون تاعو، donc ولا l'atome ionisé، معناتها l'atome se transforme en ion. Niveau d'énergie هذايا ولا الالكترون خرج ولا ionisé. Donc قد عندنا من l'état pour l'atome، عندنا l'état le plus stable اللي هو ال fondamental، عندنا les états الاخرين qui sont moins stables, les états excités، وعندنا اخر cas اللي هو ال cas limite اللي هو l'état ionisé. معناتها اذا كان niveau d'énergie تاع l'atome يفوت ال zéro راهو نخرج من l'atome تاعي، donc يولي عندي un ion. C'est clair؟ باهي شوف les questions تاع. Oui niveau 1 2 impossible يكون عليهم. والله يسرا انا ما فهمتكش يا اخي، ديما في ال niveau 1 virgule و 2 virgule impossible يكون عليهم الالكترون 1 virgule. علاش 1 virgule 2 virgule؟ لا niveau d'énergie هذاك niveau d'énergie نعطيهم des nombres entiers، niveau n égale 1، niveau n égale 2، niveau n égale 3. تحب تحكي على ال virgule وعلى الفواصل، نحكيو على les énergies. باهي نمشي نجاوبك توا. هذا توا ال schéma général diagramme d'énergie d'un atome quelconque. ناخذ des exemples باش نفهموا اكثر. ناخذ l'atome d'hydrogène، شوفوا من بعض l'atome d'hydrogène. سلام مرحبا بك. N égale 1 niveau d'énergie moins 13,6 هو niveau n égale 1. ترى n égale 2 moins 3,4 électron-volt، n égale 3 moins 1، n égale 4 moins 0، n كذا كذا كذا. شفنا هذا les niveaux d'énergie de l'atome d'hydrogène. اوك ال niveau الاول شفت الفواصل وين موجودين بنتي؟ موجودين في l'énergie، des valeurs de l'énergie possibles accessibles à l'atome. بينما les niveaux d'énergie ديما نعطيهم n égale 1 2 3 4 5 6 7. كل atome عنده des valeurs précises d'énergie. Oui ها شوف l'atome الاخر exemple، تخافش خممت في كل شيء، عرفتكم تسالهم السؤال. صوديوم ترى نشوفوا atome واحد اخر، شوفوا ال niveau d'énergie نتاعو. ال niveau fondamental اللي هو n égale 1 l'énergie نتاعو moins 5,1، l'atome d'hydrogène moins 13,6. ترى نشوفوا l'atome واحد اخر، l'hélium moins 10,44. شفنا اخر 3 exemples des atomes وشفت leur niveau d'énergie. الكل عندهم niveau d'énergie n égale 1 2 3 4 5، اما كل niveau d'énergie عنده sa valeur d'énergie، وشفناهم الكل négatifs خاطر قلنا sont des états liés. Donc هنا من غير ما نرجعوا لها مره اخرى. اللي نحب نقول لكم انا تو هنا شفنا ال niveau d'énergie ماهمش منظمين، مش moins 13 معناتها بعد moins 3 بعديك moins، ما لقيناش l'écart 10 هنا ولا l'écart 1 virgule، بعد l'écart ولا 0 virgule. Donc كيف كيف انا l'écart ماهوش منظم. Donc نجيو نفهموا ان les niveaux d'énergie d'un atome ils sont associés à un atome unique. معناتها chaque atome عنده ses propres niveaux d'énergie. نعاود اش معناتها niveau d'énergie؟ راهو نحكي لهنا على الالكترون يدور autour de l'atome dans des orbites bien déterminées, ce même niveau d'énergie sans perte d'énergie، ما غير ما ثم خسارة énergie. Donc ما تبقاش تحكي عليه l'énergie تخسر. Ok ça va مريم؟ يا جماعه ça va؟ Est-ce que توضحت الامور شويه كيف les exemples هذينا؟ جاوبت على برشا اسئلة. يا جماعة oui، OK باهي. ترى نقرا شنو اللي يعمل la variation des niveaux d'énergie بين deux atomes. Oui monsieur. اسلام قالت لي مسيو شنو اللي يعمل la variation des niveaux d'énergie بين deux atomes؟ C'est une propriété de l'atome بنتي اسلام، c'est une propriété de l'atome، je dis bien انه كل atome عنده ses niveaux d'énergie possibles و des niveaux d'énergie impossibles، c'est propre à l'atome. واضح؟ نقرا تراه يسرى entre un niveau d'énergie et un autre ما ثماش échelle، ما يهمونيش، لكن des états interdits، des états interdits à l'atome ما نجمش يكون فيهم. Donc علاش تكتب في ال niveau d'énergie نتاعهم؟ ما نجمش. معناتها واش معناتها؟ معناتها l'atome d'hydrogène نجم نلقاه في l'état في ال niveau l'énergie نتاعو moins 3.6 والا moins 3.4، معناتها moins 10 و moins 12 و moins 8 و moins 4، الكلهم des niveaux d'énergie ما نجمش يكون فيهم l'atome، الالكترون ما نجمش نلقاه غادي. واضح ولا؟ Sont interdits. هيك منين جات كلمة quantification؟ معناتها واش معناتها؟ L'atome d'hydrogène نجم نلقاه يا اما في ال niveau n égale 1 l'énergie نتاعو 3.6، يا اما n égale 2 l'énergie moins 3.4، يا اما n égale 3 l'énergie moins 1.51، يا n égale 4 moins 0.85. هكا هو. والاخرين وبعد 0.54، والاخرين كلهم مستحيل يكون فيهم خاطر instables. وهيك علاش قلنا quantifiée، خاطر شوف نجم يكون كاين في des énergies la variation d'énergie هنا كيفاش؟ Continue ولا discontinue؟ Discontinue ولا مادام discontinue donc نجم نقولوا راهو les niveaux sont quantifiés. كيف كيف راهو استعملنا كلمة quantifiée في بلاصة كلمة discontinue، un terme scientifique. J'espère bien واضح يسرى؟ سلمى ما نلقاوش énergie نتاع l'atome قد énergie نتاع l'atome اخر. ماني قلت لك انا تو l'ensemble des niveaux d'énergie est unique. انا خديت exemple ترى لقى لي des niveaux d'énergie كيف كيف. عندك trois exemples. اعطيني انت شوف اللي تلقاش des niveaux d'énergie كيف كيف بيناتهم، ما تلقاش على خاطر كل atome عنده niveau d'énergie نتاعو. C'est une propriété de l'atome. نعاود شو propriété de l'atome؟ حاجة خاصة ب l'atome، كيما كل عبد عنده البصمة نتاعو، كيما كل atome عنده niveau d'énergie نتاعو. واضح هكا؟ كيفاش يطلع من niveau ل niveau؟ انا جاينا شكون هذه؟ استنى ساعة خلينا نشوف اسمها. سمر، سمر كيفاش تطلع من niveau ل niveau؟ انا جايين بعد، احنا تو نمشيو خطوة خطوة، خاطر شفتوا les phénomènes ديك هو مش صعب، اما délicat شوية كاش مشي واحدة واحدة. مش l'hydrogène moins 0 sur n au carré monsieur اي بن يوسف، وسع بالك عاد اصبر شوية، احنا حكينا juste خدينا ك exemple، من بعد في الاخر طبعا نتلاقوا ب l'atome d'hydrogène وحده. Oui تشبه لل suite، oui ايه تشبه لل suite. Bon احنا نجمو ما حبيتش نستعمل الكلمة، راهو نجمو نقول c'est une suite discrète de valeurs d'énergie. Donc la quantification c'est une suite discrète de valeurs d'énergie. Voilà. هاي ايه normalement انت bac maths ايه. Donc تشبه ال suite، اللي يحب ال suite راهي suite de valeurs d'énergie، suite معناتها كل valeur واحدة ما تمش ماهيش intégrale. باهي est-ce qu'on peut déterminer les niveaux d'énergie؟ مهدي قليل est-ce qu'on peut déterminer les niveaux d'énergie؟ تو بعد نشوفوا هذايا من بعد نجم نجاوب عليه. احنا بعد باش نجموا نلوجوا على niveau d'énergie de l'atome d'hydrogène، هكا هذاك هو داخل في ال programme، الاخرين مش داخلين. واضح؟ احنا تو خدينا des exemples، من بعد كي باش نطلعوا les niveaux d'énergie نتاع l'atome باش نحسبوا les valeurs نتاعهم، باش نتلهاو كان ب l'atome d'hydrogène، هيك داخل في ال programme. طبعا نقول لكم علاش. Est-ce que فما des énergies معروفين لازم نحفظوهم؟ لا لا اصبر شوية، لا لا ما تحفظوش. قلت لكم احنا بعد باش نتلاقاو ب l'atome d'hydrogène، وتوا نخدموا عليه بالكدا، تو نخدموا على l'atome d'hydrogène، نشوفوا نحسبوا les niveaux d'énergie نتاعو ونشوفوا ال spectre نتاعو بالكدا بالكدا، ما تخموش les valeurs d'énergie ماكش باش تحفظهم بالطبيعة. OK monsieur تنجم تعاود l'idée du courant général؟ ايه يا عفيف باهي. اوك بعد فيديو تعاود تلقاها بعد على اليوتيوب، اما نعطيك الفكرة العامة. احنا تو عندنا spectre des atomes، ما شبهش برشا ال spectre de lumière blanche. ال spectre هذايا نحبوا نفسروه، باش نجمو نفسروا la formation تاع spectre تاع les atomes تلقاها في اول فيديو. ها donc نحبوا هنا توا قاعدين نشوفوا في les notions جدد اللي يخليونا نجموا نفسروا la formation des spectres des atomes. الدرس اسمه spectre atomique. L'objectif final نتاعنا هو expliquer les spectres atomiques، واحنا تو قاعدين نشوفوا في les notions جدد اللي نجموا بهم نفسروا. واضح عفاف؟ باش نقول لك اكثر من هكا راه. باهي سامحني، donc ارجع بعد الفيديو وشوف. باهي، dans certaines conditions l'atome ينجم يتعدى، il peut passer d'un niveau d'énergie à un autre. On dit qu'il subit une transition. هنا juste une précision. Dans certaines conditions، بالطبيعة ثم des conditions bien déterminées، بالطبيعة ما تقولش مسيو شنو هما les conditions، باش نحكيو عليهم من بعد. Un atome، والا plus précisément l'électron de l'atome peut passer d'un niveau d'énergie à un autre. On dit qu'il subit une transition. Ok؟ نرجعوا من بعد بالكدا cette transition، خاطر سالتوني بكري مسيو يتعدى من بلاصة لبلاصه. OK. احنا توا اش قلنا توا يا جماعة؟ Les hypothèses de Bohr منين جابهم هو؟ جابهم théoriquement. خذا les idées de Bohr، de Planck، وعطانا موديل اللي زاد فيه ال quantification de l'énergie، اما هذايا زادهم théoriquement ما غير حتى expérience. واحنا في ال physique ما تكون une loi mathématique vérifiée ولا c'est une preuve expérimentale، c'est une preuve الا ما تكون عندها une preuve expérimentale. واضح ولا؟ Donc le modèle يقعد mathématique ما يولي phénomène physique ولا modèle physique صحيح كان كي تجي expérience تثبت الشيء هذا. وحنا وقتها 1913 بور اللي il a émis les hypothèses وحده ما غير حتى expérience. هذاك علاش جاتنا l'expérience de Franck Hertz بعد بعام، et il a prouvé l'existence des niveaux, l'existence des hypothèses de Bohr. Les hypothèses de Bohr, ils sont vérifiées par l'expérience, et voilà cette expérience. Expérience de Franck et Hertz. Ben, attends, j'ai parce que ça m'a relation bien spectre au niveau d'énergie. فما liaison، اما نشوفوها مازلنا ما وصلناش لل relation اللي بيناتهم. باهي باهي، نفسر لكم توا. سيرين ما فهمتكش. هرتز هذا نتاع ال fréquence، اسمه هرتز. يمكن oui hertz، oui l'unité نتاع ال fréquence هي هرتز، اما ما نعرفش est-ce que هرتز هذا ولا هرتز واحد اخر، انا ما جيتش نشوف. OK باهي، ترى نشوفوا توا l'expérience de Franck Hertz، نشوفوها توا l'expérience، بعدين نشوفوا ال modèle simplifié نتاعها. باهي، à gauche هنا هذينا en bleu sont des électrons C و G. هذينا شفنا عملناو احنا pour accélérer une particule chargée نحطها dans un champ électrique uniforme بين deux plaques، واحدة positive وواحدة négative. Donc كيفاش تصير l'accélération؟ تصير par la différence de potentiel UCG، هي la tension بين UC و G. نبدل ال tension، نبدل ال vitesse، donc نبدل l'énergie. Donc j'accélère، معناتها les énergies كلهم يخرجوا من C، plutôt سامحوني les électrons ils partent de C, ils vont être accélérés حتى l'arrivée au point G. G c'est une grille accélératrice. معناتها يوصلوا لل point G الكل عندهم نفس l'énergie cinétique خاطر عندهم نفس ال charge. كيفاش؟ بال tension U. À la sortie من G عندي هنا en rouge sont des atomes du mercure, gaz de mercure. Les électrons باش يتعداو هذايا الغاز ويوصلوا لل A. C'est clair؟ Donc هنا اللي على جنب la courbe OK I courant en fonction de UCG. اش قاعد نعمل هنا؟ قاعد نبدل في ال tension هكا من ال zéro حتى لل 15، ونشوف انه ال courant يزيد بعد ينقص، يزيد بعد ينقص. معناتها راهم les électrons مش الكل قاعدين ديما يوصلوا، انت وال énergie ساعات يوصلوا ساعات ما يوصلوش. ترجعوا بعد نشوفوا علاش. Donc اللي يهمنا في هذا تو حبيت نوريكم معناتها l'expérience Franck Hertz، انه لهنا بين ال C و G تسمى كانوا الكترون يصير فيه accélération des électrons، بين ال G وال A يصير عندي هنا mouvement des électrons حتى يحبوا يوصلوا لل A، اما ثم les atomes de mercure et on mesure l'intensité du courant اللي توصل لل A ونشوف ال courbe هذه. واضح؟ Donc هذايا juste تفصيل صغير، اما احنا تو اللي داخل في ال programme تاعنا هي l'expérience هذه. de Franck-Hertz simplifié او dispositif plus simple، dispositif expérimental simplifié، مطالبين انكم تعرفوا. عندي هنا en bleu le canon à électrons. قلنا le canon à électrons هو c'est un accélérateur de particules chargées ويعطينا à la sortie du canon des particules à la même vitesse، donc à la même énergie cinétique. Donc ال flèche هذايا هو les flèches des électrons émis par le canon avec l'énergie cinétique. وقلنا هنا، شفت وريتكم بكري، انه هنا في وسط l'enceinte عندنا une vapeur de mercure à faible pression، des atomes à l'état gazeux، وعندي هنا capteur analyseur. نشوفوا تو le canon à électrons. Le canon à électrons قلنا déjà il permet d'obtenir des électrons de même énergie cinétique، donc يعطينا à la sortie كل عندهم نفس l'énergie cinétique خاطر كل عندهم نفس ال charge. به وال capteur analyseur il permet de compter les électrons qui l'atteignent avec la même énergie cinétique. هذه لازم نفهمو تو انه ال canon à électrons يعطينا des électrons avec tous la même énergie cinétique. اش يعمل ال capteur analyseur؟ باش يحسب لنا les électrons qui vont arriver au capteur avec la même énergie cinétique initiale، معناتها ما ضيع حتى شيء من l'énergie نتاعو. صحيح، تقول لي مسيو ما ثم ال mercure هنا كيفاش يوصل؟ Effectivement هو باش يحسب لنا كاين les électrons اللي باش يوصلوا avec la même énergie cinétique initiale. واضح؟ يا جماعه c'est clair؟ نجمو نكملوا؟ Oui, ok, tant mieux. Donc, sur le principe, maintenant, principe, on fait varier l'énergie cinétique des électrons émis par le canon à électrons à l'aide de la tension accélératrice. Tension, شفنا بكري هي UCG، نعاود نرجع ما يصيرش. هاي tension UCG. شفنا هنا عندي générateur de tension variable. اش نعمل هنا؟ نبدل ال tension، نبدا من zéro وانا طالع بشويه بشويه، نبدل 0 0.1، donc نبدل نتعدى par toutes les valeurs de la tension électrique، و à chaque tension عندي énergie cinétique des électrons. Donc, on fait varier l'énergie cinétique des électrons émis par le canon à l'aide d'une tension accélératrice. معناتها في كل مرة باش نلقى énergie تاع les électrons. في كل مرة يحسبهم قداش يوصلوا، est-ce que كلهم يوصلوا نفس l'énergie ولا لا. Et on règle le capteur de sorte à compter le nombre des électrons qui l'atteignent avec la même énergie cinétique initiale. Donc هنا normalement واضح؟ Juste باش نلخص تو. Le canon à électrons، pour chaque tension يعطينا des électrons avec des énergies cinétiques bien déterminées. Donc, je faxi tension, donc faxi l'énergie تاع les électrons ونحسب les électrons qui arrivent au capteur. بعد نبدل ال tension اللي بعدها، les électrons عندهم نفس l'énergie cinétique جديد، نحسب شكون نفس l'énergie. في كل مره نبدل ال tension نقيس les électrons qui arrivent au capteur avec la même énergie cinétique. C'est clair؟ Voilà. Donc, l'étude expérimentale a permis de tracer la courbe NC sur NE. شو هما NC وال NE هذينا؟ NC هما le nombre d'électrons comptés sur l'analyseur par unité de temps، وال NE le nombre d'électrons émis par le canon par unité de temps. معناتها NE هو le nombre d'électrons اللي عطاهم لي ال canon، وال NC هما اللي وصلوا لل capteur. نشوفوا ال courbe هنا. NC sur NE، عندنا هنا كي نشوفوا deux parties. Partie الاولى l'énergie بالطبيعه en électron-volt، قلنا خاطرها صغيره pour les atomes، من 0 ل 4.9، وال domaine الثاني من 4.9 حتى به ما يهموناش les valeurs اللي بعد. اللي يهمنا تو بين ال 0 و 4.9 NC sur NE égale 1. اش معناتها؟ معناتها NC égale NE، معناتها tous les électrons اللي خرجوا من ال canon à électrons وصلوا لل capteur، كلهم وصلوا. قول لي يا مسيو، نسال وحدي ما يصيرش نجاوب. يا مسيو تي كيفاش؟ ما هو عندنا les atomes de mercure غادي هكا ولا؟ نجاوبكم. اذا كان l'énergie cinétique اقل من 4.9، NC égale NE، tous les électrons émis par le canon arrivent au capteur avec la même énergie cinétique initiale, malgré la possibilité d'entrer en collision avec. Les atomes de mercure, mais sans leur céder de l'énergie. نفسر هنا. C'est important انكم تفهموه. Pour les énergies كلهم من الصفر حتى اقل من 4.9، les électrons كلهم وصلوا. زعما حتى واحد ما عرضوا atome de mercure؟ Impossible. اكيد ثم des électrons دخلوا en choc مع des atomes de mercure، اما tant que وصلوا الكل بنفس l'énergie، معناتها راهو ال choc بيناتهم صاروا ما غير لا الالكترون عطى l'énergie نتاعو l'atome ولا خذاها l'atome. Donc ثم هنا choc élastique. Choc élastique معناتها راهو ثم choc ما غير ما تكون ثم transfert d'énergie. فهمنا؟ عنديش تفسير واحد اخر هنا، عندي التفسير الوحيد. ما نجمش ما يدخلش en choc، لازم يدخل en choc، اما دخل en choc اما ما غير ما يعطيهم leur énergie، معناتها l'atome ما خذا حتى énergie. L'atome de mercure n'a pas absorbé de l'énergie. واضح؟ يا جماعة ما نحبش نتعدى الا ما تقولوا لي كيفاش تصنع ال choc، كيفاش يدخل en choc. باهي باهي باهي، نرجع من ترى نرجع لكم يا جماعة، ما يسالش ثم جماعة ما فهموش، ما يسالش الزيادة فهموا اكثر. ترى تشوفوا لهنا، نرجع للتصويره هذه. هنا les électrons اللي en bleu ينفوصوا لل G، يمشيو شي يتعداو لل A. فارغة زعما؟ ماهيش فارغة، فيها un gaz d'atomes de mercure، vapeur de mercure. Vapeur de mercure معناتها mercure à l'état gazeux. Donc عندي des atomes. Est-ce que زعما les électrons الكل باش تعدي يوصل A من غير ما يعملوا choc مع les atomes de mercure؟ Impossible. شفت هنا الزرق هذينا هما les électrons، تصور من G ل A باش يمشيو، وعندنا الغاز les atomes de mercure يتحركوا حتى في الغاز ماهمش fixes. Donc est-ce que زعما نجم ما يصيرش ثم choc؟ Impossible. واضح تو؟ فهمتني؟ OK. Choc ما تتاثرش على ال vitesse monsieur. Dans ce cas oui، dans ce cas ال choc ما تاثرش على ال vitesse مادام قلت توصل avec la même énergie cinétique، معناتها توصل avec la même vitesse، خاطر énergie cinétique هي un demi m v carré، الالكترون عنده vitesse، مادام وصل بنفس ال vitesse donc وصل بنفس ال énergie cinétique. OK؟ يعطيكم الصحة. Donc تفهمنا فيها هذه تو ال cas الاولى. في ال cas اقل من 4.9 راهو حتى كان ثم choc راهو l'atome il n'a pas absorbé ولا il n'absorbe pas de l'énergie، ما ياخذهاش l'énergie. نمشيو لل cas اللي بعده. اذا كان à partir من l'énergie cinétique اكبر ولا égale من 4.9، est-ce que rapport مازال égal 1 n c sur n e ولا اقل من 1؟ شو معناتها اقل من 1؟ باش عاونوني شوية، تكلموا معايا شوية، علاش نحكي وحدي؟ اي شكون حاب يعاونني؟ تعبانين؟ ايوه تفضلي، شكون معايا ساعة؟ اي ما اي مرحبا بك. اي معناها les électrons اللي خرجوا مش نفسهم captés par l'analyseur. فما هم الكل خرجوا من ال canon راه. اما est-ce que الكل وصلوا ولا مش الكل وصلوا؟ اي وصلوا. اي علاش زعما؟ اعطيني تفسير انت. علاش perte d'énergie في اي perte d'énergie؟ كيفاش perte d'énergie؟ Réaction مع les atomes تاع عمل نقولوا choc راه مش réaction. اي choc مع les atomes de mercure. اي عندك explication اخرى تنجم تكون هنا؟ عندنا كان الحل هذايا صحيت. اي هو واش فيه الالكترون؟ شكون ينجم يعرضوا؟ ما عندنا كان الغاز، ما عندنا كان les atomes de mercure. واضح؟ في ال cas هذايا المرة الاولى تعدي وصار choc ما غير حتى énergie، اما من بعد à partir من 4.9 نقصوا معناتها ال nombre مش الكل وصلوا لل capteur على خاطر ثم des atomes دخلوا en choc مع l'atome de mercure، اما المرة هذه l'atome de mercure باش ياخذ من عنده énergie. OK ترى نشوف si E c اكبر من 4.9 معناتها راهو n c اقل من n e، معناتها راهو certains électrons émis par le canon n'atteignent pas le capteur avec leur énergie initiale. علاش؟ Car ces électrons, ils vont entrer en collision, en choc avec les atomes du mercure, en leur cédant une énergie égale à قداش؟ Exactement 4,9. واضح هذا؟ Donc هذا ما عندناش تفسير اخر، خاطر الاول ما ثم choc من غير transfert d'énergie، توا ثم choc avec transfert d'énergie. في بالي واضح هذايا. انا قاعد نمشي في l'expérience واحدة واحده. راهو نجم نجيكم في الباك يقول لكم l'expérience de Franck، يعطيك l'expérience يقول لك interpréter les courbes. Oui يسرا، l'atome du mercure absorbe l'énergie des électrons بالطبيعه. Oui، مش الكل وصلوا car ils ont cédé في l'énergie. صحيح، atome absorbe électron. لا، رد بالك سمر، l'atome n'absorbe pas l'électron، mais il absorbe l'énergie de l'électron. رد بالك، نفسر لكم. زيد نقرب لكم الصورة اكثر. هاي هي l'énergie. لحظه، شوف، نجيكم في ال cas هذايا نتاع EC مثلا، اذا كان EC égale 4.9 électron exactement، ايش يعمل l'atome؟ L'atome قداش il absorbe؟ Il absorbe 4.9، donc قداش بقى له الالكترون؟ زعما قداش énergie بقات له؟ Zéro ولا؟ Donc l'électron يقف هنا. اذا كان l'énergie نتاع الالكترون 6 électron-volts par exemple، يدخل en choc مع l'atome de mercure، قد باش ياخذ l'atome de mercure؟ باش ياخذ 4.9، خاطر ال courbe ولات constante، شفناه، باش ياخذ كان 4.9. قداش بقى له الالكترون؟ بقى له مسكين 1.1 électron-volt. هيك ال 1.1 électron-volt باش يكمل يمشي بها avec une autre énergie، une autre vitesse. فهمت؟ توا راهو l'absorption تصير نتاع l'énergie، فهمتني؟ صحيح سمر، ما دخلش بعضها. عايش، راهو هذه لازمك تبدا فاهمها. راه ما يجبش يجبد الكترون وقت يولي ion، حاجة خير من واحد اخر. OK، donc في الحالة هذه pour l'énergie cinétique اكبر ou égale، je précise bien ou égale à 4,9، donc l'atome de mercure dans ce cas il a absorbé de l'énergie. قداش il a absorbé؟ Il a absorbé 4,9 électrons volts. اي OK، تعال نشوف ال conclusion. Donc au cours de cette expérience عملنا une interaction بين atome و électron، بين atome de mercure وبين l'électron. Donc, au cours de cette interaction, l'atome du mercure ne peut prendre que des valeurs d'énergie bien déterminées. نركز عليه، bien déterminées ايش معناتها؟ معناتها quantifiées. راهو bien déterminées معناتها معينين، وحيد نجموا وحيد ما نجموش، quantifiées، telles que 4.9. سؤال بكري سالته لي سيري ما جاوبتهاش، علاش؟ خاطر monsieur toujours 4.9 électron-volt. Réponse. Les 4,9 électron-volts راهي تخص l'atome de mercure. كان نبدل الغاز في l'enceinte، غاز نتاع hélium ولا غاز نتاع هيدروجين، ما بقاش نلقى 4.9، نلقى valeur اخرى. Donc ال 4.9 هي خاصة ب l'atome de mercure، وهي c'est le gaz اللي استعمله فرانكي هيرتز في l'expérience en 1914. واضح سيرين؟ جماعة الاخرين، ردوا بالكم، ما تمشيش تاخذ نجيب لك انا في exercice atome واحد اخر تقول لي راهو 4.9 ياخذ هكا هو. ردوا بالكم، faut faire attention. C'est clair؟ OK سيرين، اما شكون يحب يشارك يا جماعه؟ اما شكون مش لاهي بيه؟ راهو سهى. باهي. Donc, je précise bien, au cours de l'interaction, l'atome de mercure ne peut prendre ما خدا كان 4,9. Est-ce que خدا 4,8 وخدا 4,7 وخدا؟ لا لا، ما خداهمش، خدا بالضبط. حتى اذا كنت تعطيه اكثر من 4,9 ما ياخذ كان 4,9 بالضبط. Donc هذا ايش يعطينا؟ شو يثبت؟ يثبت انه la quantification de transfert d'énergie entre un atome et le milieu extérieur. معناتها le transfert d'énergie، معناتها l'atome باش نجم يربح énergie، absorbe énergie من milieu extérieur، dans ce cas هو l'énergie cinétique de l'électron، ما نجم ياخذ كان des valeurs bien déterminées، وهذاك علاش جات terme تاع quantification. Oui عفاف، معناها كل atome عندها نوع مش nombre، عندها énergie خاصة بها، متفاهمين؟ OK باهي. Donc l'expérience de فرانكي هيرتز اثبتت l'hypothèse الاولى نتاع بور، انه l'énergie d'un atome varie d'une manière discontinue et sont quantifiées. و l'hypothèse الثانية زعما شنو l'hypothèse الثانية؟ قلنا انه les niveaux d'énergie de l'atome sont quantifiés. زعما est-ce que cette expérience met en évidence ان les niveaux d'énergie sont quantifiés؟ شو رايكم يا جماعة زعما؟ نعم، في l'expérience هذه qu'est-ce qu'on a fait؟ On a fait une interaction بين l'atome اللي هو في l'atome والالكترون. L'atome ياخذها كان 4,9. Donc l'absorption هذه نتاع l'énergie ما صارت كان avec des valeurs bien déterminées. Donc نجم نقولوا هنا معناتها ما ثم كان des valeurs معينين نجم ياخذهم والاخرين ممنوعين عليه. هذاك علاش قلنا راهو les niveaux d'énergie d'un atome, la quantification, le transfert d'énergie entre un atome et le milieu sont quantifiés. OK، تو سؤالي انا، est-ce que هذه زعما تنجم تقول لنا انه راهو les niveaux d'énergie d'un atome sont quantifiés؟ تحب شكون نتكلم انا تو؟ يا جماعه، شكون يحب يتكلم؟ مسيو. Oui، شكون هذه الساعة؟ مريم. مريم، مريم، مرحبا مريم. مسيو، ما فهمتكش شو تقصد معناها في ال question تاعك. ال question تاعي، احنا ليش عملنا l'expérience هذه؟ في الدرس ليش عملناها؟ باش نشوف est-ce que معناها l'atome يعمل absorption تاع l'énergie ولا؟ لا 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 لا، قبل l'expérience شفنا، قبل l'expérience مش شفنا ال modèle de Bohr؟ وقلنا راهو بور اعطى les hypothèses نتاعو من غير حتى expérience، راهو sont purement théoriques ولا؟ اي. اي، donc l'expérience هذه جات باش تثبت انه الكلام اللي قالوا بور راهو صحيح، واضح ولا؟ Donc احنا اش عملنا في الزرقاء الاولى تو هذه، الكادر الازرق، انه l'hypothèse الاولى هي انه قال لك راهو les variations d'énergie d'un atome sont quantifiées. ها شفنا لان l'atome نجم يتعدى من niveau niveau كان ما يربح énergie، ما يخسر اي énergie، ياخذ كان énergie معينه، هيك اش معناتها quantifié. واضحة هذه ولا؟ Oui. تو سؤالي، est-ce que les niveaux d'énergie de l'atome est-ce que sont quantifiés ولا؟ بال expérience هذه est-ce que نجم نبينوها ما نجموش؟ Oui. Oui، علاش؟ لا، خاطر قلنا اللي l'énergie نتاع les valeurs نتاع l'énergie bien déterminées. اي، احنا حكينا على l'énergie bien déterminée في ال transfert d'énergie، في l'interaction. نعاونك شويه، ترى نمشيو بالعكس، تفهم فيا مريم؟ ترى نمشيو بالعكس، اذا كان جاو les niveaux d'énergie نتاع l'atome ماهمش quantifiés، شو يصير لهنا في l'atome في l'expérience؟ شنو نبدل في l'expérience؟ Est-ce que l'atome ياخذ اي énergie؟ لا. مريم، اذا كان جاو les atomes niveaux ماهمش quantifiés، ماهمش quantifiés توا، donc شو يعمل l'atome؟ اي énergie تعطيه له ياخذها ولا؟ ايه. هكا ولا؟ اذا كان si les niveaux d'énergie de l'atome ne sont pas quantifiés، alors اي énergie يجيبها الالكترون باش ياخذها l'atome، il va l'absorber. اما هذا ما صارش، ما صار كان مع 4,9. معناتها راهو l'atome ما نجم ياخذ كان des énergies معينين، هذاك علاش نجم نقول راهو les niveaux d'énergie d'un atome sont quantifiés. مريم، واضح؟ فهمت، oui. ها، sûre؟ Oui. باهي، OK مريم. الجماعة الاخرين. مش ما فهمتش حكاية les niveaux بالكدا. بالكدا، باهي، attends نفهم لهم الجماعة الكل. تجي كان des valeurs discrètes، soit l'énergie نجم تكون كان des valeurs، oui، هذاك حسب modèle de Bohr، اما حنا تو قاعدين نبينوا فيه خاطر l'énergie peut prendre que des valeurs discrètes. Oui، سهى وسلسبيل قال لي مسيو، راهو l'énergie ما نجم تكون كان discrète. Oui، عندكم الحق، هذا حسب شكون؟ حسب ال modèle de Bohr. اما احنا توا في l'expérience قاعدين نثبتوا في les hypothèses، ثبتنا l'hypothèse الاولى ومازال l'hypothèse الثانيه. L'hypothèse الثانية اش تقول؟ انه راهو les niveaux d'énergie des atomes راهم quantifiés، راهم ne peuvent prendre que des valeurs discrètes، صحيح ولا سيرين؟ نحكي بشوية. OK، donc انا تو مشيت بالعكس، تو باش نفهموا، اذا كان جاو les niveaux d'énergie ماهمش quantifiés، معناتها راهو l'atome il va absorber l'énergie نتاع اي الكترون يجي، ي absorber 1 électron-volt و 2 و 5 و 8 و 10، اي énergie va l'absorber، على خاطر ما عندوش restriction على les énergies، donc نجم يخدم الكل. مادام هذا ما صارش، donc ما نجم يكونوا كان ال niveaux d'énergie quantifiés. Est-ce que c'est clair تو؟ باهي، لحظة بالله يا مسيو، يحكي تصير choc عليه ال nombre ينقص، مش normalement يوصلوا مؤخر وكهو. Sur toutes الكل كانوا عندهم نفس l'énergie. هنا جيلاني، صحيح كلامك. تو تقول لي مسيو، ما هو اذا كان اكثر من 4.9، تو 4.9 واضح وقف الالكترون على روحه. ما تبدا اكثر، ما تنساش انت راهم les chocs ها ما يقعدش يمشي في نفس ال direction. شو قال لك؟ باش يعمل choc برك، انت نجم يعمل plusieurs chocs، صحيح ولا؟ Donc ثم changement de direction، changement de vitesse، donc هذا كله ينجم يخلي انه ما نجم يوصلوا كان عندهم نفس l'énergie cinétique. وحتى الاخرين كان نجم يوصلوا، راهم nombre صغير، مش باش ياثر على l'expérience نتاعنا. واضح جيلاني؟ OK، باهي. Donc هنا نواصلوا، هنا نجموا on continue. مادام قلنا انه la quantification de transfert d'énergie، زاده حتى l'expérience هذه elle met en évidence la quantification des niveaux d'énergie d'un atome. هذين الزوز ils sont en cadre bleu، راهم sont les hypothèses de Bohr. توا ولا le modèle de Bohr est un modèle solide prouvé expérimentalement. Donc le modèle اللي كان mathématique ولا physique معترف به، physiquement معترف به. C'est clair؟ Est-ce que monsieur كملنا توا باش نجموا نفسروا spectre؟ جماعة متشوقين، نقول لكم لا، مازلنا شوي les notions. احنا تو شفنا la quantification، le phénomène de quantification، la quantification des niveaux d'énergie de l'atome و la quantification du transfert d'énergie entre l'atome et le milieu extérieur. معناتها عندنا زوز quantifications. اول حاجه، les niveaux d'énergie راهم quantifiés، ياخذوا des valeurs discrètes. ثاني حاجه، انه ال transfert d'énergie بين l'atome وبين ال milieu extérieur يصير كان avec des valeurs bien déterminées، معناتها quantifiées. واضحة partie هذه؟ Donc نواصلوا توا مع les autres notions اللي بيهم باش نجموا نفسروا le spectre. La transition électronique. بكري قلت لكم ال transition électronique هي le passage de l'électron de l'atome d'un niveau à un autre. اما avant ça، كيف كيف باش نرجع l'histoire، notion de photon. شفنا في الدرس اللي قبله quelle est la nature de la lumière؟ درس dispersion، la nature de la lumière وقريناها في درس اللي فات ولا؟ La lumière est une lumière polychromatique. شوف. Oui. معك على la lumière هو c'est un ensemble des faisceaux polychromatiques. باهي، c'est lumière polychromatique، متفاهمين على. اما اش عملنا بها ال lumière احنا؟ مش صار فيها ب phénomène de diffraction كيما l'onde lumineuse، كيما l'onde mécanique ولا؟ Donc صحيح، توا اش معناتها نقول لك شنو nature de la lumière؟ تقول لي راهي la lumière est une onde. متفاهمين؟ فاهمين. هذا زاد تبع la physique classique اللي حكينا فيها من بكري في الاول بالكل. ايه، constituée de photons. وسع بالك عاد، مش خاطر تكتب فوتون راهو. باهي، donc احنا قلنا la lumière est une onde و on a mis en évidence هذايا par le phénomène de diffraction. اما ce phénomène يا جماعه، la nature ondulatoire de la lumière est incapable d'expliquer certains phénomènes comme l'effet photoélectrique et les spectres atomiques. معناتها صحيح la lumière est une onde، اما ال propriété هذه نتاع lumière ما نجمش تفسر لنا des phénomènes كيما ال phénomène de l'effet photoélectrique وكيما اللي يهمنا احنا de le spectre atomique. ما نجمتش. اش معناتها؟ معناتها راهي lumière صحيح est une onde، اما زاده عندها une autre propriété اللي هي اللي لقيناها عند اينشتاين. نرجع له اينشتاين en 1905. ها كالعادة اينشتاين خذا l'hypothèse de Planck، كان يتبع فيها من بكري، خذا l'hypothèse de Planck ونجم يفسر بها l'effet photoélectrique اللي وقتها phénomène موجود كالعادة ما غير explication كيما spectre. Donc en 1905 اينشتاين خذا l'hypothèse de Planck وحتى في الموديل نتاعو ونجم يفسر le modèle l'effet photoélectrique، وخذا بها déjà le prix Nobel à la suite. اشنو l'hypothèse هذه؟ L'hypothèse هذه هي Einstein en 1905 a émis l'hypothèse suivante, c'est que une radiation lumineuse, معناتها نجم نقول la lumière, de fréquence nu est formée de corpuscules transportant chacune une énergie W, PH et photon, H nu, HC sur lambda, appelé par la suite photon. Donc, شو نلاحظوا هنا؟ Est-ce que Einstein حافظ على nature ondulatoire de la lumière في l'hypothèse هذه يا جماعة؟ شو رايكم يا جماعة؟ لا بالطبيعة لا. عاطف قال لكم لا لا بدل. قال لك la lumière متكونه من des corpuscules. شو معناتها corpuscules؟ معناتها des particules. و les particules هذين ايش سماهم؟ سماهم photons، سماهم photons par la suite هم. Donc شفنا تو ولات lumière عندها deux propriétés، عندها une propriété ondulatoire فسروا بها ال phénomène de diffraction، فسروا بها diffraction ainsi de suite، وعندنا ال côté الاخرى نتاعها اللي هي la nature corpusculaire، واينشتاين déjà بهذه خذا بها prix Nobel بعد. Donc شنو نجمو نعملوا توا؟ نقولوا راهو كل radiation lumineuse، معناتها كل lumière colorée، معناتها كل radiation de fréquence nu de longueur d'onde lambda راهي formée par des photons. شنو الفوتون؟ راهو énergie. شفت photon l'énergie نتاعو هي h fois nu، h c sur lambda، وال h c'est une constante اسمها constante de Planck. هيك علاش هذا يثبت انه راهو خذا ال condition de Planck، خذا ال constante نتاعو h 662 10 moins 34 joule seconde اللي هي c'est une constante. معناتها لنا l'énergie نتاع ال photon h constante تتبدل مع ال fréquence. هيك علاش قلنا à chaque radiation عندي فوتون، تتبدل radiation ولا عندي فوتون نوع اخر. معناتها نجم نقول لكم انا توا انه كي ناخذ lumière blanche il fait plusieurs radiations، donc fait plusieurs types de photons، على خاطر كل فوتون عنده sa propre énergie نحسبوها h nu ولا h c sur lambda. واضح notion du photon؟ واضحة الفكرة؟ OK سيرين، OK. اي شكون اخر؟ شكون عنده حاجة مش واضحة قبل ما نتعداو؟ Donc ال photon هي c'est un constituant، c'est le constituant de la lumière. وال constituant de la lumière بالطبيعة constituant فيها S، على خاطر ال nature النوع نتاع الفوتون يتبدل مع l'énergie اللي يهز. واضح؟ يسرا ما فهمتش. اي يسرا ترى تجي تحل الميكرو وتقول لي شو ما فهمتوش. يسرا يسرا انت قلت لي ما فهمتش، ماذا بيك تحل الميكرو وتقول لي شنو اللي ما فهمتوش. تحبش يا يسرا؟ باهي نعاود الفكرة في سامل. Donc احنا قلنا la lumière est une onde، ما نجمش تفسر des phénomènes physiques معروفين. Alors شكون لقى الحل؟ لقى الحل اينشتاين. شو عمل؟ قال راهو la lumière صحيح c'est une onde، اما راهي متكونه من de petites particules وسماهم photons par la suite، وكل فوتون عنده énergie نتاعو، وال énergie dépend de la fréquence. هكا ما نجم ناخذ نقول la lumière راهي في des conditions تنجم تكون une onde، وفي des phénomènes اخرين راهي تنجم تكون une متكونه من des petites particules، كل particule عندها l'énergie نتاعها وسميناها فوتون. تصور هكا اوضح شوية يسرا، نقصت من الكلام باش نوضح لك الحكاية. يسرا qu'est-ce que vous dites؟ OK, je passe maintenant. Donc شنو un photon؟ قلنا un photon هي une particule électriquement neutre. OK, merci. Merci Yosra. Un photon particule neutre de masse nulle, d'énergie WPH, et se déplace à la célérité de la lumière. Voici les quatre caractéristiques d'un photon. C'est une particule neutre, mais chargée, ما عندهاش masse, ما عندها énergie, ou se déplace à la vitesse de la lumière. واضح؟ هذه définition تاع ال photon. Donc تقول لي مسيو كيفاش masse nulle؟ هيك ال propriété نتاعو de masse nulle، ما عنده énergie، عنده masse nulle على خاطر se déplace à la célérité de la lumière. OK؟ هذا السؤال اللي هربت منه انا، كيفاش حاجة ما عندهاش masse monsieur؟ كيفاش حاجة ما عندهاش masse monsieur؟ نجاوبكم entre parenthèses. مش pratiquement nul، لا لا nul. نجاوبكم تو، ما يسالش، نجاوبكم. هذايا entre parenthèses ويمكن نستحقوه في الدروس اللي من بعد. مسيو، معناتها فوتون هي unité fonctionnelle تاع ال lumière؟ ما نجمش، ما فهمتكش معناتها unité fonctionnelle lumière. Ça dépend, est-ce que تقصد lumière une seule couleur ولا lumière فيها plusieurs couleurs؟ خاطر احنا قلنا كل فوتون خاص fréquence معينه. معناتها كي ناخذ انا مثلا lumière فيها 3 fréquences، معناتها راهو عندي lumière فيها 3 types de photons، معناتها 3 photons d'énergie différente. فهمت؟ نرجع للجماعه، السؤال اخر حاجه شنو في الفوتون؟ ولا se déplace à la célérité de la lumière c. Donc خذوهم من عندي، اذا كان un corps se déplace à la célérité de la lumière، hop، la masse نتاعو تولي nulle وتولي énergie. Donc la masse se transforme en énergie lorsque le corps se déplace à la vitesse de la lumière. نقطة. كهو. فهمتوها الجملة ولا؟ أنيس، سيرين. فهمتوني ايش قلت؟ C'est bon، OK. هذه كهو. شيش. Non monsieur، ولاو برشا تو. شوف علاه انا تو هربت من السؤال وانتم رجعتوا لي علاش masse nulle يا مسيو؟ على خاطر ال lumière، شنو هي ال célérité de la lumière dans le vide؟ مش هي c 3 10 puissance 8 ولا هكا ولا؟ اذا كان نجم ناخذ انا une particule تتحرك بسرعه الضوء، راهو ال masse نتاعها كل تولي énergie. واضح؟ هكا فهمت الجمله؟ سيرين، سيرين، ça va؟ مريم، باهي، ça va. Donc نجمو نتعداو. OK، mais هي c'est une particule، c'est un corps تسمى corpuscule، petite particule. معناها هي مسيو يسرى، معناها la lumière blanche fait tous les types de photons puisqu'il contient toutes les couleurs. Oui, voilà, صحيح. هيك نقصد بالضبط. OK. سلمى قالت هو ثم particule تتحرك بسرعة الضوء خلاف الفوتون؟ على حد علمي non، ثم كان ال photon. Naturellement، ردوا بالكم مانيش نحكي على شو جبنا نصنعوا laboratoire. Donc naturellement ما ثم كان الفوتون اللي هي ال particule الوحيدة qui peut avoir une vitesse égale à la célérité de la lumière. واضح سلمى؟ باهي، نكمل يا جماعة. L'énergie d'un photon est appelée quantum d'énergie. L'énergie d'un photon, je sais quantum d'énergie. معناتها كي نقول لك soit le quantum d'énergie، مثلا نحكي على l'énergie d'un photon. واضح؟ Juste vocabulaire هنا. OK، احنا تو شفنا la notion de photon. Donc نشوفوا تو la notion de photon هذه وين باش نجم نستعملوها. باش نرجعوا توا لبور، خاطر بور هو اول واحد qui a expliqué le spectre de l'atome d'hydrogène، اللي هو un spectre atomique. Donc باش نرجعوا الافكار نتاعو كيفاش كمل حضر روحه باش نجم يفسر لنا les spectres. باهي، احنا قلنا شفنا بكري في فرانكي هيرتز انه l'interaction صار بين atome و électron. تو باش نشوفوا نوع l'interaction بين l'atome وال photon، معناتها بين l'atome وال lumière. نشوف par interaction entre un atome et la lumière, cet atome, il peut passer d'un niveau d'énergie inférieur à un niveau d'énergie supérieur en absorbant de l'énergie. هذا شفناها بكري، كيفاش شفناها؟ تفكر وقت في ال niveau d'énergie نتاع l'atome قلت لكم راهو l'atome peut passer d'un niveau à un autre، نسميها transition. هنا في ال cas هذه par interaction l'atome peut passer d'un niveau d'énergie inférieur à un niveau d'énergie supérieur. Inférieur EN و supérieur EP. EN هي اللوطانيه والفوق EP. Donc احنا شنو كي نطلعوا في l'échelle هذه l'énergie اصغر من هذا ولا؟ اذا كان l'atome باش يتعدى من هنا من EN لل EP لازم l'énergie نتاعو تزيد. Donc شو لازم يعمل؟ Il doit absorber de l'énergie. واضح؟ Donc ce phénomène يتسمى transition avec absorption. Donc la transition avec absorption ولا absorption. هي on la représente par une flèche ماشي من ال EN لل EP. على خاطر l'atome il va passer من niveau d'énergie EN لل niveau d'énergie EP. Voici la transition par une flèche. Donc نجمو نفهموا من هنا انه l'atome ينجم ياخذ énergie من ال lumière ويتعدى من niveau d'énergie niveau d'énergie كما صار مع l'expérience de Franck-Hertz. Qu'est-ce qu'il a supposé Bohr? Bohr suppose que cette énergie elle est absorbée sous forme d'un seul et unique photon d'énergie h nu hc sur lambda. واضح؟ باش قال بور؟ بور قال راهم نجم يتعدى من niveau الا ما يربح un seul واحد برك un seul photon d'énergie. هنا نحبكم تشاركوا معايا يا جماعه. Le photon عنده énergie h nu hc sur lambda، معناتها à chaque fréquence عندي énergie de photon. باش ناخذ exemple اللي هو ال lumière blanche. Je vais prendre l'exemple de la lumière blanche. ايش فيها lumière blanche؟ كما قلت لي بكري راهو مسيو فيها toutes les couleurs، معناتها فيها tout type de photons، معناتها نجم نلقى فيها les photons اللي عندهم l'énergie اقل من ال différence هذه ولا égale la différence ولا اكثر. اعطيوني انتوما quels sont les cas اللي نجم تصير فيهم absorption de ce photon. وقت اللي ال somme. باهي تفضلي. وقت اللي ال somme تاع l'énergie égale zéro. شكون تكلم الساعة؟ ايه كالعادة. ايه كيفاش قلت لي؟ وقت اللي ال somme تاع l'énergie égale zéro، معناها اللي من تاع الفوتون مع l'énergie نتاع l'atome. اش بيهم؟ égale zéro؟ ما فهمتكش، ما سمعت égale zéro. كي تجمع ال somme ما هي positive نتاع ال photon وال EP ولا ال EN مثلا، كي تجمعها مع بعض تلقى zéro، donc تنجم تصير transition. علاش zéro؟ احنا قلنا من EN EP، مثلا نجم ناخذ EN égale moins 10 و EP ناخذها مثلا moins 5.4. تاكم علاش zéro؟ فهمتني هي؟ ما عرفتش كيفاش نفسرها يعني، تاكي نلقى كيفاش نفسرها. باهي شوف استبعني، EN مثلا ناخذها moins 10 EP égale moins 5، قداش لازم تكون معناتها قداش نجم قداش ال différence تاع l'énergie بيناتهم؟ 5. 5 هذه منين باش ياخذها؟ من l'énergie تاع الفوتون. صحيح، l'énergie من l'énergie تاع الفوتون. واضح؟ السؤال توا انهم les photons نجم يربحهم اللي عندهم énergie مثلا اقل من 5 égale 5 ولا اكبر من 5. باهي خليك تفكر شويه ما تجاوبش، خلينا نقرا اسئله نتاع اصحابك بعد نرجع لك. ما تنحيش الميكرو. مسيو ينجم من EP ل EN ينجم، احنا تو نحكيو على l'absorption راهو، احنا تو باش نحكيو من EN ل EP بعد نحكيو من EP ل EN. خلينا تو من EN من niveau d'énergie inférieur niveau d'énergie supérieur، بعد نشوفوا ال cas الاخر. تنجم تكون transition جايه من حاجه اخرى، تنجم بالطبيعه. احنا شفنا في Franck-Hertz transition بين atome و électron، وتو شفنا بين atome و lumière، donc deux causes différentes. باهي يعني chaque niveau n يمثل nombre معين نتاع فوتون. لا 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 لا, لا. ردوا بالكم. هيك عشان نقرا في الاسئله ثم حوايج مازال. EN مثلا تنجم تكون niveau d'énergie نتاع l'atome fondamental، تنجم تكون E 0 n indice n، معناتها ال n égale 1 وال p est un niveau d'énergie اكبر من 1. فهمتني؟ سلمى اكتب لي سلمى حاجه بالله خلينا نشوف qu'est-ce que فهمتها ولا. راهو EN EP ال n وال p راهم les niveaux d'énergie de l'atome، نجم تكون n égale 1 وال p n égale 2. نجم توضح لي، نجم نوضح لك. باهي EN هو niveau d'énergie quelconque خديته، نجم يكون n égale 1 n égale 1 وال p égale 2 مثلا. Donc منين طلع الالكترون؟ من niveau d'énergie n égale 1 ل n égale 2. باهي سلمى اصبر شويه باش ناخذ exemple تزيد تفهم بيه اكثر. باهي ما باش نعاود نرجع لك يعني. اكبر من 5 قالت لي سيرين، باش يربح 7 اكبر من 5 supérieur égal la différence de l'énergie، لازم تكون l'énergie supérieure، نجم تزيد. توضح لي بهذا قريته. اي نرجع لك، لقيت réponse ولا؟ نقول supérieur. نعم؟ Supérieur. تقول supérieur، معناتها يا جماعه كانكم معايا ناخذ l'exemple تاع En moins 10 moins 5، ال différence هي 5، معناتها الفوتون اللي عنده 4 électron-volts est-ce que sera absorbé؟ اي. Non. Non، خاطر اقل. اذا كان نعطيه فوتون يعطيني énergie 5 électron-volts بالضبط. Il sera absorbé. Sera absorbé. باهي، هذا كلام. ايه، اذا كان نعطيه 6 و 7، est-ce que sera absorbé؟ Non. علاش non؟ هي puisque هي l'absorption باش تصير، معناها باش ياخذ l'énergie اللي حاجته بها ويخلي l'énergie الاخرى، ولا كيفاه؟ انت باش تقول لي عاد، انا تو باش نفهمكم، انت تقول لي est-ce que نجم نقسم l'énergie d'un photon؟ معلش. احنا قلنا un photon عنده énergie معينه كهو، نجم مش كي électromagnétique partie و partie تبقى له vitesse، لا، انا يا الفوتون يعطيك l'énergie نتاعو الكل يا ما يعطيكش، ما ثماش فوتون يقسم معك l'énergie راه. Tout ou rien. صحيح، tout ou rien، معناتها لهنا راهو مش كيما مع الالكترون، مع الفوتون راهو ما ي absorber ال photon كان كي تبدا l'énergie نتاعو égale exactement à la différence بين les deux niveaux d'énergie. معناتها في ال cas تاع l'exemple نتاعنا راهو باش يتعدى من ال EN لل EP يلزمو يربح الفوتون اللي عنده énergie 5 électron-volts، اكهو، لا اكثر ولا اقل. فهمنا؟ اللي قال لي اقل كيف؟ واضح ايه؟ Merci. OK. اللي قال لي تو يمشي نقول inférieur، انا سلسبيل قالت لي علاش اذا كان inférieur ما توصلوش لل niveau اللي بعده اصلا، وحنا نعرفوا انه بيناتهم interdit l'atome، donc ما نجمش، يلزم يكون strictement exactement égal. Voilà، اي يلزم تكون l'énergie نتاع الفوتون قد l'écart بالضبط. OK، باهي، نقرا مسيو تو علاش ما يهزش اللي حاجته بيه ويخلي الباقي؟ انت تفكر في Franck-Hertz مثلا، تفكر في الالكترون، الالكترون عنده vitesse، énergie cinétique، ينجم يعطيه partie من l'énergie ويتبقى له الباقي، بينما الفوتون هي اصغر particule صغيره، l'énergie نتاعو ما تقسمش، معناتها الفوتون هذه هي باش تاخذ ما تاخذوش، ما ثماش. انت توا لا ما عندوش باقي، خاطر الفوتون عنده énergie 5، تاخذ 5 ما تاخذش، تجي من بعد فوتون 6، ال 6 تاخذها ما تاخذهاش، ال 6 ما تنزليش ال niveau EP، donc ما ناخذهاش. هذا كيفاش يفكر. واضح سيلين؟ OK، تفهمنا. به، اللي عنده شويه flou، تو باش ناخذ exemple مثلا اخترت انا la transition اللي هي c'est une absorption من niveau d'énergie E1 لل niveau d'énergie E3، soit كنت نجم نختار 2 ولا اي حاجه اخرى. واضح؟ OK، EN قداش ال n هنا؟ معناتها ال n égale 1 وال p égale 3. واضح؟ بكري اللي سالني قال لي مسيو شنو هو ال n وال p؟ Donc n égale 1 وال p égale 3، donc كيفاش شو يصير هنا باش ينجم يتعدى من niveau 1 و 3؟ Il doit absorber، نعاود نقول، un seul photon، مش برشا، un seul photon. حتى ثم تلميذ يقول لي مسيو ما هو يتعدى من 1 يتعدى بعد 2 بعد يمشي ل 3. لا بابا، يمشي من 1، يا يختار يمشي يا من 1 ل 2 ولا يمشي من 1 ل 3 من الاول. واضح ولا؟ Donc ال photon يهزو من 1 ل 3، donc transition تكون absorption من 1 ل 3، وياخذ un seul photon. واضح؟ باهي، pour passer d'un niveau d'énergie اللي هو n égale 1، سميناه le niveau fondamental بكري، le niveau d'énergie E3، l'atome doit absorber un seul photon d'énergie W photon اللي هي H nu 1 3، معناتها 1 3 égale، شفت عملت égale exactement E3 moins E1. ردوا بالنا، لا اكثر ولا اقل، c'est la règle de tout ou rien سميوه. واضحه l'absorption؟ ثم شكون عنده سؤال في هذا ولا c'est clair؟ مسيو معناها اي معك. Oui علاء، تفضل. مسيو معناها باش يمشي من ال E1 حتى ال E3 تكون l'énergie complémentaire، معناها تكون من ال E1 حتى لل E2 وبعد تالي من ال E2 حتى ال E3. لا، 3 directement. بعضهم معناها. لا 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 لا، شوف شوف، احنا شوف، احنا هكا sont des niveaux d'énergie، ماهمش خطوط، معناتها مش plus 3 لازم تعدى بال deux بالسيف عليه. اه واضح، فهمتك. فهمت تو كيفاش ولا؟ راه ما كاين des niveaux d'énergie، احنا on les schématise par des traits comme ça، donc باش تعدل 3 directement، فهمتني؟ OK، صحيح. تعالى توا احنا l'atome حسب رايك مثلا في ال cas هذه نتاع l'exemple كان في l'état fondamental اللي هو l'état le plus stable ولا في l'état n égale 3 اللي هو يتسمى état excité؟ و l'état excité زعما est-ce que هو l'état le plus stable؟ Non monsieur، احنا شفنا في l'état fondamental انه l'état fondamental هو l'état le plus stable، donc les états excités sont des états moins stables. Est-ce que l'atome باش يقعد غادي برشا في ال niveau 3؟ Non. Donc spontanément اش يعمل الالكترون؟ باش يعاود يرجع ل l'état fondamental نتاعو اللي هو l'état le plus stable. وكيفاش يرجع زعما؟ Si un atome se trouve dans un état excité, كما شفنا بكري, il revient spontanément, tout seul, à son état initial N. Il passe alors d'un niveau d'énergie supérieur P à un niveau d'énergie inférieur N. Voici le niveau d'énergie. توا واش بيعمل الالكترون؟ من ال EP باش يرجع لل EN، كيفاش باش يرجع؟ لازم يخسر l'énergie، صحيح ولا؟ من ال N لل P ربح، ومن ال EP لل EN باش يخسر l'énergie، و cette transition تتسمى transition avec émission، où on représente l'émission هذه par un flèche من ال EP لل EN. Oui, perte d'un photon. Allez, monsieur, perte d'un photon. ما شنو عليه طلع باش يرجع؟ ما علاش طلع باش يرجع؟ ما يصيرش راني OK نتفاعل معاكم خير هكاك وموا باش ننظف الامور une fois pour toutes. السيرين هو ما طلعش وحده، هو ما طلع كان معطيته de la lumière، وال lumière فيه les énergies possibles الكل. اذا كان l'atome يلقى énergie تخليه يطلع niveau اخر يطلع بالطبيعه، خاطر هو c'est une interaction المفروض عليه لازم يطلع، من بعد يلزم يرجع l'état le plus stable. واضح سيرين؟ OK. L'énergie وين باش تمشي؟ باهي خلينا نكملوا تو في ال logique نتاعنا. المفيد باش يرجع من ال EP لل EN، ما تنساوش ال EP احنا بكري شفناها في l'exemple هي moins 5 و N moins 10، باش يرجع من moins 5 ل moins 10 شو لازم يعمل؟ لازم يخسر énergie. OK، باش يخسر énergie في quelle forme؟ هو ربحها sous forme de photon، donc باش يختار زاد sous forme de photon. Bohr زاد suppose que cette énergie se fait par émission d'un photon d'énergie correspondante. معناتها كيما ربحت فوتون باش تعدى من niveau inférieur supérieur، كيما كيف في l'émission باش يعاود يخسر الفوتون هذايا، ونقولوا هي émission d'un seul photon ولا c'est une lumière émise. معناتها كي يرجع باش تكون عندي une lumière émise. Monsieur. Oui، تفضل. عندي سؤال، مو الالكترون l'énergie نتاعو مش كلها ياخوها l'atome معناها؟ وين هي الهدرة؟ على الفوتون؟ اي، اللي على الالكترون. جات الالكترون انت تو. اي، سؤال تبع خارج الموضوع شوية. باهي، الالكترون اذا كان صار choc مع l'atome تنقص l'énergie نتاعو ولا؟ معناها l'énergie الاخرى تمشي énergie cinétique. اي، بتقعد على روحها. اذا كان هو حسب 4.9 ولا 6 تبقى له 1.1 électron volt، تبقى عنده énergie cinétique، مش كيما مع lumière الحين. ال forme، معناها ال forme اللي باش تبقى فيها l'énergie الاخرى. ما سمعتكش، عاودي بالله ايه. Juste حابين نتاكد من ال forme اللي باش تبقى في، معناها فين باش تمشي. هي صح، très bien، تقعد énergie cinétique. باهي، قبل ما نكمل ترى نشوف الاسئله نتاعكم. Monsieur، l'énergie وين باش تمشي؟ L'énergie باش تخرج sous forme de lumière، sous la forme d'une radiation lumineuse. باهي، نشوف مسيو من niveau ل niveau لازم par exemple l'énergie 5 كي تعطيه اكثر 7 par exemple يعاود يرجع l'état fondamental. احنا بكري قلنا تعطي 7 اكثر من ال différence، donc ما ياخذش بالكل، donc يقعد في l'état نتاعو. نرجع لهنا، ما يسالش، راهو اذا كان الفوتون نتاع lumière. ماهيش قد ال différence، اقل ولا حتى اكثر، l'atome يقعد في l'état fondamental، ما تصيرش حتى transition. واضح هيثم؟ J'espère bien. باهي فريق قالت لي وين spectre؟ اصبر شوية مازلنا. كيفاش باش وين باش نمشي الفوتون؟ كيفاش باش يخسرها؟ نفس photon monsieur، نفس الفوتون ولا واحد اخر؟ راني لهنا نحكي de façon générale، بك حكيت على l'absorption وحدها، باش نحكي على l'émission. نجم يكون هي c'est une énergie perdue. شوف هي راهي c'est une في ال cas الاول في l'absorption c'est une énergie absorbée sous forme de photon. كيما لهنا c'est une énergie qui sera perdue sous forme de photon، معناتها sous forme de lumière. واضح؟ مسيو معناها كي نحلو احنا الضوء les photons وقتها طلع من niveau كي تشعل الضوء انت بالطبيعة مادام ثم lumière émise معناتها قاعدين يرجعوا. تو ما تصيرش نفسر لك شوية بعد نحكيو عليه. خاطر مسيو كي نشعل الضوء، كي تشعل الضوء وانت تعطيه énergie électrique، هو ياخذها l'énergie، ياخذ اللي حاجته به، ومن بعد كي يرجع لل niveau ما هو l'excité، كي يرجع لل niveau fondamental وقتها ثم lumière. لك علاش ال tube مثلا نشوفوا احنا يعطينا ضوء، منين جايتنا الضوء هيك؟ C'est une énergie perdue par le gaz الموجود في ال tube اللي هو néon sous forme de photon، sous forme de lumière. بالك هكاك توضح الامور لبرشا عباد اخرين. فري لقيتي spectre يا مسيو، ايه فري مازلنا شوي. واضح يا monsieur؟ OK. قلنا توا باش يرجع من niveau niveau en perdant de l'énergie. تتسمى transition avec émission و Bohr il a supposé que cette perte se fait par émission d'un seul photon. وبالطبيعه اوكي عملنا la lumière émise، نجم نقول هنا énergie perdue ولا lumière émise ولا photon émis d'énergie اللي هي قلنا énergie du photon اللي هي égale exactement la différence هي EP moins EN. L'énergie نتاع ال photon toujours positive، donc ديما ناخذ ال différence نتاع l'énergie اللي هي بتكون ديما positive. C'est clair؟ ناخذ exemple توا l'atome في ال niveau d'énergie E égale 3 باش يرجع ل E1. Donc باش يرجع ل E1، كيفاش يرجع ل E1؟ يرجع pour passer d'un niveau d'énergie E3 au niveau fondamental. اللي قلنا راهو l'émission راهي تصير spontanée. L'atome émet un seul photon d'énergie égale exactement E3 moins E1. L'énergie de photon est H fois nu 3,1 ولا HC sur lambda 3,1. Nu 3,1 ولا lambda 3,1 نقصد به راهي la fréquence ولا la longueur d'onde de la radiation émise. هنا واضح؟ هنا normalement ثم اسئلة. انا وحدي مخي يقول لي راه ثم شكون نحب يسال سؤال. احنا توا في l'exemple نحكي باش نرجعوا من 3 لل 1. نسال وحدي؟ لا نسالكم انا توا. Une fois l'atome في ال niveau d'énergie E3 باش يرجع لل E1. Est-ce que باش يرجع من E3 ل E1 directement ولا E3 E2 E2 E1؟ يرجع l'étape واحدة ولا deux étapes؟ جاوبوني توا. Direct. انت قلت تتعدى direct. باش نتصور يرجع étape par étape. انت ورثتني بكري على طلوع étape par étape وشي؟ ايه وشي في الطلوع لا راه في الطلوع يطلع directement من niveau niveau، اما في الهبوط يهبط étape par étape ظهر لي. اما في الهبوط هنا c'est un phénomène aléatoire. شو معناتها phénomène aléatoire؟ معناتها وحده مادام phénomène spontané نجم يرجع من 3 ل 1 directement كيما نجم يرجع من 3 ل 2 بعد من 2 ل 1. واضحة هذه؟ ما علاش سالت السؤال هذايا؟ خاطر من بعد les élèves يقول لي مسيو كيفاش نرجعوا انا تو؟ Est-ce que étape par étape ولا direct؟ راهو l'émission est un phénomène spontané، donc ينجم يرجع طول ولا par étape. Donc في l'exercice هو باش يوضح لك يقول لك est-ce que باش يرجع طول ولا par étape. وكان سالك السؤال تقول راهو c'est un phénomène aléatoire، donc il peut passer par le niveau intermédiaire E2 كيما نجم يتعدى par le niveau E1 directement. اما نردوا بالكم، كان ال phénomène spontané الرجوع من E3 ل E1 راهو émission d'un seul photon. كان باش يرجع étape par étape، من E3 ل E2 عندي émission d'un photon، ومن E2 ل E1 عندي émission d'un autre photon par un autre photon d'autre fréquence n. واضح؟ واضح هذا؟ Monsieur. Oui, voilà. Monsieur، معناها كي تعمل E3 moins E2، بعد اللي تلقاه تطرح منه ال E1، تلقى نفسه كي تطرح E3 moins E1. شنو هو نفسه؟ شوف، راهم deux phénomènes différents. الاولاني يعطينا photon de fréquence معينه، والثاني يعطينا deux photons de fréquence مختلفة عليهم. اما رد بالك، انا نركز على حاجة واحده، انه كي باش يهبط من niveau ل niveau راهو هذاك يخسر un photon هاو واحد برك. معناتها الرجوع من E1 ل E2، من E3 ل E1، يعني كان étape واحدة راهو فوتون برك، وكانوا deux étapes، كل étape تتسمى transition. راهو معناتها ولا من E3 ل E2 تسمى transition الاولى، من E2 ل E1 ولا transition الثانيه، وكل transition راهي perte d'un photon d'énergie correspondant à la différence E3 moins E2 في الاول، E2 moins 1 في الثاني. واضح على؟ واضح مسيو. واضح مسيو. سيرين، كل déplacement est accompagné par une émission d'un photon. Oui، هكا يا مسيو في l'émission. اما يهبط درجه درجه، قلت لك هذاك c'est aléatoire. نجم درجه درجه كيما نجم. Bon، راهي ديك كلمة درجه خاطر نحكيو على niveau d'énergie هنا، وما باهي كان فهمت بها انت message باهي. Donc انا تو كملنا مع les transitions، عندنا deux possibilités، قلنا l'émission، قلنا l'absorption. Attention، هنا ما نجموش نخرجوا من الحصة نتاع اليوم ما غير ما نعملوا la différence entre l'interaction بين atome و électron و l'interaction بين atome و photon. Est-ce que هما نفسهم الساعه؟ Est-ce que نفس نوع نتاع l'interaction؟ Est-ce que le même phénomène observé؟ Non. شكون نجم يوضح لي شوية الامور هنا؟ Oui، صحيح. Non monsieur، مش كيف كيف. Non، ne sont pas les mêmes. باهي، حاجة باهيه، ظاهر انتم راكم ça va، فهمتوا، يعطيكم الصحه. ما شكون يجمع يعطيني الفرق؟ مش كيف كيف يا monsieur. Atome électron ثم échange de charge، وفي l'atome photon فما échange d'énergie. لا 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 لا، ديما échange d'énergie هذيك سلمى. راهو بين l'atome والالكترون راهو il y a transfert d'énergie، وفي ال photon و l'atome transfert d'énergie. راهو ديما نحكيو على l'absorption و l'émission، le gain et la perte d'énergie هكا هو. Sous quelle forme l'énergie هذه؟ Sous forme d'énergie cinétique، sous forme d'énergie lumineuse، sous forme de photon، هذا موضوع اخر. واضح؟ اما ديما ثم énergie، واضح؟ تعطي لكل وحده تخلي شو؟ ما فهمتش حسن، ما فهمتش. Interaction atome photon subit la loi de tout ou rien، par contre l'atome B. يسرى قالت لي راهو atome photon راهي la règle de tout ou rien، والاخرى non. باهي، ما تحبوش تتكلموا، باهي، قاعدين تعبروا بالمساجات. اما ما فهمتكش انت تو حسن، قلت لي واضح، واحدة تعطي الكل، واحدة تخلي. ايه OK، معناتها واحدة هي تاخذ الكل ولا ما تاخذش، والاخرى تخلي شويه. بيترا نلخصوا هذا في التابلو هذا. L'interaction atome-électron، وقتاش l'énergie elle est absorbée par l'atome، وقتاش n'est pas absorbée؟ L'atome électron كيما l'expérience de Franck Hertz، وقتاش absorbée؟ اذا كان l'énergie cinétique اكبر ولا égale من delta E. ال delta E هي شنو هي؟ قلنا هي الفرق، c'est la différence بين deux niveaux d'énergie d'un atome. مثلا l'atome باش يتعدى من niveau d'énergie ل niveau d'énergie، يلزم تكون l'énergie cinétique نتاع الالكترون اكبر ولا égale. احنا شفنا Franck Hertz، كان égale ياخذ الكل، كان اكبر ياخذ كان اللي حاجته به والباقي يخليه عند الالكترون. وقتاش n'est pas absorbé؟ بالطبيعة اذا كان تبدا inférieur. كاو هذه l'atome électron. نجيو l'atome photon تو. وقتاش l'énergie اللي absorbée par l'atome؟ يا جماعة جاوبوني ترى. Quelle est la condition pour que l'énergie soit absorbée par l'atome؟ ايه بن يوسف قالت لي égale، égale كهو. Très bien، هاك تجاوب بالصحيح. يلزم l'énergie du photon تكون égale exactement la différence entre les deux niveaux d'énergie. Et وقتاش ماهيش absorbée؟ Et quand est-ce qu'elle n'est pas absorbée cette énergie؟ Lorsque l'énergie du photon est différente, inférieure ou supérieure, différente. Voilà. Donc si l'énergie du photon est différente, voilà, différente, ما تنجم تكون أكثر أقل. Donc بالنسبة لل interaction atome photon عندي la règle de tout ou rien، بالنسبة للآخر ما ثماش. Donc c'est autre chose، خاطر المرة الأولى interaction atome électron، مرة ثانية interaction atome lumière ولا atome photon. Voilà يا جماعة، احنا توا كملنا حضرنا les ingrédients الكل اللي باش يخليونا نجمو نفسروا les spectres atomiques. معناتها les notions جدد الكل تعلمناهم، شفنا لنا الى حد الان، شفنا ال phénomène de quantification des échanges énergétiques. اما ce transfert énergétique ينجم يكون بين atome و électron ولا بين atome و photon، وهنا تصير له transition soit par l'absorption soit par émission. و les conditions هنا de l'absorption عندنا فرقنا بيناتهم انه ثم فرق بين l'atome électron و l'atome photon. Voilà جماعة، احنا تو كملنا حضرنا les notions جدد الكل كما قلت لكم، شفناهم راهم هما سهلين وصعب في نفس الوقت. ان شاء الله نكون توفقت في اني فهمتكم les notions جدد واني بسطت لكم شوية المعلومات، و surtout كي خديت ال partie historique. ان شاء الله تكونوا وضحت الفكرة قدامكم وان شاء الله تكون حصلت لكم الفايدة. يا جماعة تو باش نعمل لكم باش نقصوا لهنا. جماعة اللي استناو في l'explication تاع spectre مازلنا c'est la prochaine séance. Donc اليوم شفنا les notions، الحصة الجاية ان شاء الله تكون نهار الجمعة باش نشوفوا كيفاش نفسروا les spectres. بالطبيعة on va utiliser des notions اللي شفناهم مع بعضنا اليوم. تنجموا تعاودوا تشوفوا الفيديو باش تزيدوا تفهموا شوية اخر الفيديو اللي باش تهبط ولا ال cours باش يهبط على ال PD على اليوتيوب ولا على ال page نتاع المربي learning، تزيدوا تفهموا اكثر باش كي نرجعوا نهار الجمعة تكونوا مو الامور واضحة ونجموا نخدموا على روحنا comme il faut. وقتها الجماعة اللي تسال اكثر نصبروا شوية، ما يسالش نصبر نهارين اخرين ان شاء الله نعطيكم explication على spectre، وان شاء الله تكون حصل فائدة مرة اخرى. يا جماعة je vous remercie pour votre attention، وان شاء الله شهية طيبة. Bye bye.